fuai le saolo tonga po vero yai le o langa sa musuai wa o mai ai po le a ele mafuanga wata le soe fuanga le atunu lo changi Maia tai usio tamalo chalingae Fale so si ufofonga say Mapu vai Aoauli fateme va amao le lau chile olo o tau fato alota la ele Siota fear Samoa Aoauli ne isoa Ola wala wiloa Waso ale la lo la niato Sifa ilaveto aile moa Malem iti le patuo moa Masina ia iteu le mea atoa Inaitua wamava tu le tau mafainga Pelaia Fala Feilo ya tu tanto tu no Faafofonga ma tanto tu no tapua ia ile nei fo yeso fo ile malei fo mai fanu Manuia o nei aso ia mai se fo o le fanga so longa o faivo matiute ia o lo tato o tunu ina iso se tafalava ma so se turi manu de la langi ia o to mau Faafofonga mai ai tanto por palama o lausi ufonga o le tai o fōre nei ia malana au o unanga faipea ia me se fo o le polo kalama faapitoa mo le aso lulu lava ia o vai aso taitasi ia o le Mapu Maia i Fale nei sau fo i se taimi ia tatou Feilo ai fo i ma tatou uso a whasalalau ma tasi fo i tu o le tatou tunu i New Sila ia ona whapela fo i lea ona whaau o le taimi nei o manatu sau se taimi ona leo sa mātou kupu fatalo fatu ia ai ole atato taloa ia isa tatou faafetai e memori i le atua ia ona o malama Manuia o le nei fo iaso ua tatou tofu maua ma tatou Fale ia i le alofa ma le anga le leo le atua tatou vivi i whamanu atu i le atua ia i le pese u saunia It's
Sina upu e lima taita ina i tātou mafutanga fo i le nei aso ia mai a fionga pa ia le atua. Tusi whaitau o le nei aso e maua mai le tusi whaitau aso ia o loo taita ina i tāpua inga msauninga ia ale au whātua tua ia la lea i le kālesia le whakasā. Ia o le tusi o le whenga inga tuai, tusi al perfecto i seia i lona mta upu e lima sifuru valu. Fia whaitau ina le whai upu e lima pa umari whai upu sifuru lua. O le manatu au tua e whātatau i eire nei aso lulu e whāpea ana pongi moni, anga pongi moni, anga pongi moni. Ia, po o le i tu ainga anga pongi e sao ma tāla whengai. Whaafonga Maia, ia o nisi nei o whionga pa ia le atua. E whaape nā ea le anga pongi o te loto i ai, o le aso e whaati ngā i le tangata i ate i a lava. E pungou wai ea lona ulu e pei o le fiso. E fola lona moenga i le ia tala tala ma le lefu lefu. E te wha ingoa ea lea mea o le anga pongi ma le aso e fia fia i ai lea lii. E le o le nei ea le anga pongi o te loto i ai. Ina ia tatalaina fusi na whaia i le ami o le anga. E tatala fusi o le amo. E tuu ina atu ia saoloto e ua whaasawaina. Ma ia utou ngausia amo malava. E le o le nei ea. Ona ia tofi tofi au mea e ai. I le ua fia ai. Ia au mai i lo fale e o maatitiva ma whaasawaina. A e iloa le ua le lava lava. E te wha ofuina o ia. Au a foi e te lafi ia i lantou o lo lava a inga. O na ngā foa mai ai lea o lo malamalama e pei o le tafa o ata. E taalise o na tupu mai foi o lo malolo. E alu atu foi lau a miotonu
i o luma. E muli au mai le popula o le ali'i i a te oe. Ona e wala au lea, ai tali mai i ai le ali'i. E te alanga atu, ai fetalai mai o ia. O au le nei. Pe a whai e te whaatea e se ina le amo i a te outou. O le tusi o le lima, ma le upu vale. A whai foi e te alofa atu i le uafia ai, ma e whaasanga, ma e whawhanga ia maona o le watinga. O nā lua e lea o lou mana malama i le pouli uli, ma lou pongi sā e pei o le Aoauli. O le Aoauli ia. E taʻitaʻina foʻi oe, e lea unoa e lea liʻi. E whaamalie foʻi o ia i a te oe, pe a o nge vai. Ma whaamalosia o wivi, e avea foʻi oe e pei se whanua ua whaasusuina. E pei o le punawai foʻi e le mate o na suawai. O e tutupu mai i a te oe, la tau te atia e mea na whaatafuna ina. Maia na mua. E te whaatuina whaavae o lea tūpulanga, ma lea tūpulanga. E ingoa ai oe, o le atia e solo, o le atia e i solo. O le whaaola i mga ala, i mea e no nofo ai. Manuia mai lea tua i le whaitawina o ana fionga pa ia. Ma ia tū mau i lea tua poto e tua tasi, lona lava vi inga e whaavamau. O le toi whaamanatu mai e lea fionga lea tua i ante i tātou o e o fia ma luna luna i pea, le mafaufau, ma le loto, ma le tino. Ina ia wha o ngā ina mo lea vaenga o le mafutanga lilo ma lea tua e ala i lea ngapongi. Ua fetalai mai lea tua i ante i tātou o tangata a ngapongi ma tangata tatalo. Mea e fina ngalo lea tua e ao ina o tātou toe fe furi sa i ai. Le angapongi o tātou o whea ngai ai pea i le lalolangi na whaia i tātou e lo tātou matai matuu i ai. E manino fo i upo le fionga le atua, i mea uma e fina ngalo le atua e lima taita i nā i lo so i fua wha le whaatua tua angapongi, ma lo fo i ola wha le whaatua tua angapongi. O nā vaenga ese pei o na tō laulawina e le perfecto i seia. O mea lava ia na whaatonu fo lau i nā i e le atua lo na nuu. A o whea ngai ma le atua. Le nuu fo i o lo lantou lavatari tonunga o tū la fono. O le ami o tonu lea. O tū la fono o le lima tai lea i le fina ngalo o le atua. Ai ina ua fio mai ke riso, ma au mai i le lalolangi le malama o le amiotonu. O nisi nei o vaenga. O upu ti mai, o upu taulongolongo, o upu wha mamafa, o upu wha malosi au, i lo so i fua wha le wha tua ma lo mato fo i ola tatalo i le alii ma le whai angapongi. A whai o noa tia, le vao i tātou manisi o tātou uso a tangata, ona o tātou winga. Ua fetalai manino le atua i ante i tātou, tatala le noa tanga le nā. Whaasa o loto o tātou loto. Ina ia mawhai ei ona manino i le tangata o pongi sā. O i ante oe, le angapongi moni e fina ngalo le atua tātou te angapongi nai le lalolangi le whaingofie. I oe le atonuu, o le whiau whaane tala le lei lea o le vaenga o le tātou porokalama a tātou wanga atu i ai. E whaapei o na whaatonu ai e le atua lo na nuu, ma lona a inga sa o lātou wosi whenga inga. O le ata fo i lea o oe mā u Samoa,
A o tātou oanga atu i le lalolangi le whaingofie. O le angapongi lea o loo mo mia i tātou. Whaainu le ua fia inu. Whaamalie le ua ngā lala i le ita, ma u nifo, ma mawhatia i le taula malama, ma le tau whaaleanga, ma isi lava mea uma o tātou i isi, o isi foi i ate i tātou. O le au lea tua mo tātou i le tātou porokalama o le Mapu Maia i Fale nei i le vaenga o le nei asu. Ia malia pea ia i le atua upu ma mawhauwhaunga o tātou loto ma o tātou ngutu. A o le atua foi o le tongi ola ma o tātou papa o le whaoltanga. Whaalau tele pea ia e luna mana Fetalai le au o le nei asu. Sei o tātou te tālo. Le atua e le tai lava o nā o fia i se matai tusi se tasi o upu o mātou ngutu ma mawhauwhaunga o mātou loto. Se tala masi nei o loa lofa. Ai tau lava o se mea e longa ai. O lo mātou tiute lava lea. O lea ngā solonga o lo mātou wola pe fia, pe tangi, pe whaanoa noa. O wā lava fo i mea uma o whea ngai ma lo mātou wola. Ua uma lava ona e whaatonu i mātou ma whaamanatu i ate i mātou. E te iai pea lava oe. Le atua o le nganga lea o la mātou whaalatala atu. Se i o mātou whaafetaia lo walofa. E le ngata o le nei aso i le maleifua mai o lo watunuu ma lo lalolangi o utangata. A o le whaatau uina Manuia fo i o mātou fuafuanga ma whaamoe moenga uma whea ngai ma le tangata lava ia. E tafa ese i tūlangi ese o Faafofoga ma tāpua i mai ai lo mātou watunuu. Ai avea ia lau ala leo ma lau au nanga e ala i o mātou tangata whaatau wa. Whai lea ma so o tanga o le ea ma le savili ma le matangi e molia antua ma au mai o mātou mawhauwhaunga o mātou loto. Ai Faafetai le atua e ui lava ina o iei nisi o maua i whaingatā o le tino le mawhauwhau ma le anganga mawhtanga motu sia foi ono o le maliu ma le oti. A ua le whaapena ina uma i mātou. A o le afe mai ma le lave Manuia o i mātou i lo walofa ma lo wanga lei. Pau lava lea o le upu whaatau wa a mātou te mawhai o na watu i ate oelo mātou o tua sisiri esa. Faafetai te le lava. Mātou whaato e se atu. Wao mātou wha le tonu ma o mātou se. O le whi au fo i wa e wha manatu mai iai ia i mātou. Mea e au ina o mātou whaatino ina ailo mātou angapongi ta talo i ate oe. Mātou wala au i lau fio wha mangalo. Pea whai ua o mātou tusi atu le lima inisi. Po lo mātou whetu na i o le leanga i lo mātou wāwhea ngai o le tasi i le isi. A o i mātou umalava o le whanau o le angasala. Alofa maita ma. Talia maila mātou whaololo ma au atu pe atusa ma lo fina ngalo. Wha mangalo i mātou uma. Wha manuia la mātou porokalama wha afoe o le nei aso. O lau au na mātou whaita uina ma mātou manatu natu e ima wha asoa. Tua tuia i le mana Fetalai ma le mana launga o lau fio. E te mauri o i ai o loto ma nganga o lau whanau wha le wha tua. Lo fina ngalo moni mo i mātou. Tātou malau fio le amatanga o la mātou porokalama se i o i le unga. O a mea a mātou wha soa e ala i au mea lofa mata leni foa. Ia ini a o ngata ua mo vi inga o lau fio. O la mātou tatalo lea ma leo lenga. Latu ia Yesu Keriso le li i ma le whaola. Amen.
Manuia ua ato ua e sapia e Samoa. Aia ni sematani awanene besipe anuanoa. Ua katango na eloa. Ia aia topi au fia mayana dietoa. Fale mine atoa. Aoauli faaeteete, ole kila ngano mile toa. Ina ia faamuamua. Aoalu famai pele atu, aafua loa no tasoi. Manuia ua ato ua e sapia i Samoa. Aia ni sematani awanene besipe anuanoa. Ua katango na eloa. Aoalu famai pele atu, aafua loa no tasoi. Manuia ua ato ua e sapia i Samoa. Aia ni sematani awanene besipe anuanoa. Ua katango na eloa. Aoalu famai pele atu, aafua loa no tasoi. Manuia ua ato. Fatalo fatu i le tātou o tunu. Ua mautu atu i le langi i le nofo ali pa ia o lo tātou tamā. Sa tātou whaafetai Fale a ua. Ai meise foi o le fofola mai o nā fionga i lima taita inai i tātou. Ia o tātou whianga iai ma lavasina ese o le ola o tātou o ola ma soifu ai. Le lea o te whatalofa atu ai le nei vaenga o le tātou porokalama, ia i le mamalu tele o le tātou o tunu. Mā lo le tauata, mā lo le soifu o Manuia, mā lo i le tae ao o maua, ia i le alofa ma le anga le lei whaasoa o le matai o lo whaavae, o lo mā lo le atunu. Ira, mā lo le soifu o Manuia, Ia, whaatalo whaifuia i le ane ia i le tātou o tunu. ia whawhitai mo le amanoa Sagala, le o Fetalaiga whapefoi le fionga i le whatonu ia tu le epa mo le whasosoina o tātou fuafuanga ma tātou pōkalama. Ia, e whatalofa atu fo le mamalu le tunu i le o whainganuenga. Ia, e meise le o whafonga tāpua ia le tātou tunu i le nei langa pōkalama o le Mapu Maia i Fale nei. I le siu fofonga o le Taavaomaalii i Long Beach, California. Ma lo whawhitai Sagala mo le upu fola. Wa longo i tino mtangi le lei i le folafolaina o le finangalo le tua e ala i le anapongi. Ia o mea lava o lo whaatonu fola wai lo soifua whaaleanganga a toa ma lo soifua whaale tino. O lo o whaasoasoa fo i le o whengaluenga i so se whata whaitaulanga
I mea o loo alala mapapa o ai matulu I ai Aoauli Fofogaina o le whiangala o le tua. Whatalo watu fo I le iau sina o le tātou tunu. O lo I mauta ngase malawa. Ma lo le soifua. Ma lo fo I le tāpua I whaalongolongo ma Mapu mai nei lama por kalama I tātou te Feso'ota'iga o tātou Fofogaina. Le a foi se mea o le a manatu I ai le Fetalaiga ia Sagala ia malo tangata. Ia o mea au mai foi whamanei ai le nei aso ruru. Io wa o toi ni nai mai aso foi ia umale nei masinga le ngale me va ve di Sagala. Ma lo le foi Samoa. Ma lo. Io Ma lo ri le soifua ma le. ia mai Le lo di. matafi I lo. Inga. Mi se foi fatom. Lo le soifua muia. O le pese lea na mai anei a Petelo. Ei. E ai le foi taure na iei tutonu na tusia e le li au fafo. E whapea. Ai a angi le matangi a aua le vevesi pe whaanoa noa. Ua tatau ona e iloa. O le ale mea lea e sau I tutonu I na I le vae ngā pese le na ale sunga I au fafo. Lea le ua tatau ona e iloa. Iloa lea. A o Feso'ota'iga tātou I le nei vai tau. O le iloa lea e whai mai e le tusi pese le tia maa. O Samoa ia. O le atu ua uma o na toe fuata'ina e le atua lona ola. Mani. Ua uma o na toe fuata'i e le atua lo tātou pōngisa I lona malamalama. O lona manu malo I lo tātou whaia ina. O nei la mea e tātou te whaafea ngai. E whaatatau tonua I ai isi upu nā o le pese lea le tia maa. A o ina angi manolosi matangi malolo wa whaingata ma whaafita Aouli. Se I oa I le tui fia malosi e le maliu ma le oti. Whai mai upu o le tia maa. Ua tatau o na o tātou iloa. O loo I ai lava le atua whaatasi ma tātou. O lo na winga. Ia e leo whai fuari a tātou mea. E oa I le upu e te tautala whaasausili ai I le isi o uso a tangata. E oa I le upu e te manatu whaatau waa I na I le isi uso a tangata. Po le isi fo uso a tangata I ante oe. E le ai ma se vai panoa ma se iota e tasi. Po o se mata I tusi e tasi. Po o se whaaleonga, po o se whaatinonga o mea uma. E aua oa I le sila fia le atua awai. O loo iai a le atua whaatasi ma oe ma au Samoa. Ea, e whiololo nā ma Faafofoga'aga I Petelo. E watu le Fetalaiga Sagala. A Faafofoga'aga le tunu. Le ia se me se na whai e le di. O mea natu ma Fofogaina o tangata. E a mai e le tua e whaasoaila na ngā luenga. Ai mai se o na au whai to tono le a inga ma le kālesia ma le atunu. Pewhi o le mele tate iai. Awa ana le aile tua I alona winga ngā upule Manuia e tate whai. Ai o le alofa o le tua e whaasoasoa mai ai manatu ma Fofogaina o tangata. Whai ai ana ngā luenga. Whai ai lona a inga. Tāpua I atua I le tua I au ma le pō. Ioe. Ia le la o tā mo waifo le manosi nei aso. E mise le fionga I le whaatonu ma le mamalu o le au Faafofoga o lo Faafofoga mai so se tua le nei. Lalo langi o lo tō walalai. Ioe. O le tua whaatonu tonu whalau mai I le tō soifua ma si o tātou wola. Ioe. Ia leo o fia tau sangaro soifua di sangaro. 5 Ai so le la titele o li. Ioe, awhetai. Ora matua e la titia. E vai la e ronoina e 5 tau sanga e te le soifua mai. Ioe.
I lau fika whale mawhau. E lua se fia. E 5. E wa lewa e fitu iwa. Me o. Ia lono winga la e tate vai te ausanga e luas fulmontupu. Ioi, luas fulmontupu. Luas fulmontupu. E o mela na o te whawhitai ai le tua i ni te ausanga e tele wa mai mo au. Wa leo o savali nelo o fitu iwa. I le tausanga, i le masina len tenei ia au kusu. Ia. E tātou te vi ia pēr lava le tua i mea au pito nunga pe o fofonga mai le tusipa ia ma na fionga ma Manu. Por kalama fo ina e whaitau ina nei ia. Tau ana no Fale le ainga sa tuia ma e le lato Faafofoga'aga o le upu o le anapongi. Wa o le upu le o le anapongi. Ai le whamaoni le whainga o lau anapongi. Pe fure le pe e whaita alo hoi le. Na ai a pe marolo te le ai pe te le inu. Awa ia mala o anapongi e te tauna to tongi la o anapongi. E fia o inga o te le ai o na avele ma tangata le fia ai. Le mana o mia le fisoasoani. O lau whai anapongi le na. Ia e tailo ia i lau sunga pe whawhena whai lau anapongi a wā le anapongi a wā ia. E ave mo le o mativa o fia ai, fia maua le fisoasoani. Ia leo ngana o le anapongi ia te au. Ai e tofuata tau ma le mafofau ia i le mea lofa le tua wa whaasoa mai mo tātou a wale tātou tā pena mo le ola e whaavau. Wa mnei me o mea e tātou te saunu ni ai mo le tue foi atu. Ia. Pea. Ia. Mā loa. E a fōle le kamikami a ngea iau kawha pe o kalarisi lo unko. Kamikami a ngea iau kawha ia ngai a ka kalama ngai a ka upu i kūlanga o le wha moe moe. O le tā ua lea e to tonu o le mele i lau wa ai e li to ina. E whata ua ina le moto na whai e lea tua tu ia te oe mao o le loto. Ia. O le loto na vai pei o le loto o ia whata valea ia tūlanga o mea e te tau ma le tangata. Awa pe fai maia o le a ia pe ta o ia i le tūlanga fo le o le mau oa. Ia. Ia. O le alfe mai e tele mea tangata e a fai e le aise loto, le aise alofa o ilona loto e va ia ila i tūlanga na e whaasoa le tamau a inga wana ua iloa ia e tele. O le sina i tū tā ua le au te iloa i tutono le atunu nei tātou te ia ia li pira. O tangata fo i lea e ta ua o tangata mau mea. E toa tele le au mau mea o te iloa o loo whapea ia le whainga o le latou ta mau ainga. E latou te whaasoa ma o latou ave i au wana fo i lea e whaatino i le loto lea i totonu i ate i latou o le alofa. E pei po le alawa la le tūlanga e pei e mamafa ma lau tilo i le mata upu lea. E pei o loo turi mata ngau le loto e whai eile angapongi. Ia wha maoni, ma ia wha pea o na tausisi, ma tō mau, ia ma whaatino. Whaatino ia tūlanga o malawa wai pe whai mai o le alo whai mai i le uso na urua pisana nafi. Ia o ke wha manga loa ku ia ke o le uso. Ia e koe liliu hoi, e koe, ia o le loto e mafua mai. Ia, e le o mamala le loto mai le o malama lama le loto mai le o maua fo i le loto mai le o talia fo i le loto. Ia le mea lea o loo vili a upuma ia le wha moe. Io, mantua o le loto e o whaatasi ma le whiriwhiringa. Wa alele leila o whiriwhiringa, o le alele fo i lo loto.
awa o mea uma e sau mai tono le loto e sa o ai le Fetalaiga foi le tua e le sila le tua e le tino ai sila i le anganga ma le mafofau ma le mea olo i ai lau filifilinga ai le o le tino le tangata ia wa au sia tangata ti tilu so le makua au le ka le au le la po ala koe mamaso o ngā velole ia o le whaaloalo foi va pe ia so ia yanga o wa e kingo le nei mai ke roa ngai ke whai mea sao Whai mea mwhai ia whai mea mwhai ai so le ai ngofo le kako ainga au ave e le whaaloalo ai ngaro e ke era po ar kingo e le anga loko ia na wa le loto ar tangata e whai e mea unga au le whina ngalo le tua na te whatau nui nai mea tonu umalama tātou te manatu ia ili nei o langa. Nā ni mawhawhaunga fwoi e vantu e whaafofonga ia ili tātou tunu ia e maisi o le au whenga luenga ma tapua inga whaasoa si o tātou tunu i le tū ma le tū o le kelope o lo tō wala lai. Te tonu o lo Manuia ia ta whaailangi ese o le tātou mawhtanga i rungo pēo le ea, ia mesi fo le tātou polo kalama i nei aso o le Mapu Maia i whare nei. A whai foi o iei nisi o tātou uso a inga o mai tātou te masani ia o whea ngai ma mawhtianga o le soifuanga, o le tino, o le mawhauwhau ma le anganga, mesi foi o le tuiti ngā o le maliu ma le oti. Ia, ave ia le polo kalama o nei foi aso lulu e mātou te wha malosi au watu ai, mwha mawhanawhana atu, ia matatalo atu foi. Ina ia o tātou whaatua pēr, mataritonu pēr, i le atua soifua, ia o ia lava lea na te ave tātou, ia i le lafu le mu foi le whai mai ere tama e peru. Ia e uia ina ia aeta ita ia e lona matai i le mea o iei, le vao lafu le mu. O le whaasoanga foi le tūlanga o le tātou mātamatanga ma le tātou whai ngā tala o le nei foi aso. Ia o le Fale. O le Fale ali pira. O le Mapu Maia i Fale nei. O a foi fe au mga ruenga, o a foi whai ngata sa whea ngai wha le mafofau. O le anoa Fale o le Mapu Maia i Fale nei, ia nā lai o na whaatū le Fale Samoa le i o mātua mataula i ei ia le whaasinonga o le porokalama nei. O le au mai i luma, masasaa mai i luma ni mea o noa ti ai. Leanga o le wheau le nā le sa tātou whea ngai fo i tātou ri nei aso. O a mea o e si le fia o noa ti ai oe i le nei lalo langi ma le nei soifuanga le whaingo fia o tātou i ai. Tātou whaasoa. Tātou whaasoa ia o le afo i le leanga le whai mai ia whaatonu ma le tōli tio i whai o na tālo mai moa o ma le tūlanga le vai. O isi tū tā ua lea whaale anga pongi lea na whaatoa umanei a o na tātou. Whaatino ai. Whaatino i lea ua unanga. A whai fwoi o mo mia ia le tūlanga e whapena. O ala mātango Faaeteete ia na tapena i le atua nei ala tele vavave ua mawhai o na whaatino i nā ia tātou mawhtanga. Beila o penga te whailangi nei ua tātou whaonga ina. Se i tautua nā mā tātou, na whaia i le atua nei mea uma. Ia, ina ia mawhai ona o tātou whe whaasoa ai, whe murumuru ai, whe Tofa ai, whe lingi ai, whe whaamawhanawhana ai, whe whaamalosi ai, whapena. Ia ua leo ngā le whai au na tātou te ena ia mea fo i arti apolo e whai a mauso mai, Ia le ae pe ia o na whai mai e o pōltia maa, ia a o mai, ia o kauanga ilo. Ai. O le aia se tamaititi po se tangata matua na te le Sila fia le tamalea. Ia. Nanga o kama o mea le anga uma. A wala ka ko ke whaarongorongo e maka ko so i ai awae. E ei le unga o le tangata so i ai. Ai. Wa whamai e ei le afi susungo i ka whaptea. O ia. Ia, kairo i ai a waka kele i o i ai.
Oi, o. Ai na o Kere mau ki ngoa, kere mau ki ngoa. o mautinoa E whapea o le wheme ka ilo. ia, e ta ilo no o langa o tele tilo i ai. Ai o Oh, mautinoa ai ai Mautinoa whalongoa. e susungu io o le whalongolongoa i ai fo i e whautuanga matu singa pa i ai. Tatou te inoa ai e lai ai le afi. Ia i le afi, ia. E whamai susungu ai na ka koupe a ka kou le a koko, kausi polo inga ma. Ka whewhesa. O yo O whela le mele ke mamafa i ei lau tāpena. Tāpena ono o lo whewhe i le afi, po lau tāpena ina ia e sau i le langu. O le au te tāpenga i mea rua. Awa watu awa mu, ia o pau awa o fo ele te mea tauna susungu ai. Ai awa tu a foi wa ia nga le leima le alofa le tua, ia tani ma le fia. Ia nga. Io. Kako alu pe i me lua. Kako e mea rua, awa nge o kako alo lesi mea, ai ko lesi mea. Ia kako o whaka. Ke o kako ako ho le le be ai ka ngoi le ho le lisi ho le nga o le ngari. Kilo he vai aku si ngari o la ingola piko i lunga. Nga, ele angelu ho le nga sau. Ai sau. Pe au ro msu me o foi Ia fa wala ngai fa penga wingo le maliu mo le oti. Ia na. Tauna tatou loa tatou taimi tatou te oa i le ali. Wa le ali na mai tatou tatou e o foi la i le ali pe a finangalo le ali. Wala var tatou le fa fele o la foi le ngofo ke o pule le o la ai le finangalo i le. O le mela na ta o fa maurunga. O fia pule fua ia i le soi fua mo le ola le tuana mai e ola ai. O la tali ala le oti na. Ke le oiloa na ia e ka kauanga ngala ku nga susungu lola ka kale o nga kongula nga konga susungu sawa. Susawa. La le me wa fia pule ai lo ola na vatu te ola ai. Sa umana va pule me ke ola ai. Io e le o kausanga e sa kaunga sa wa. E le o kausanga ia. E nga mo kwa ke o ri la ko la fi o pula. Ai ki o le fa ko e se furufi. Io a le o ke wa ka u pe fisi o mai lungor kuava. Io o le tele yo tanga ta fa pena so. Ei tai long tamanga do fore sisino na ua. Ai o se ua na fai long tama o le ua na fai le tua e ola. Ei. E ai vai me le ko ra ko ko ao ma o honga le lungo le Maia ma. E arena. Ala o pungo fa pele u ala o e fa fore la ku lo wa fa Fofogaga le ofenga nga mal le tunu. Ei. E wa pe e kai no ia nge ke le tau wa ta so ni vo le tunu pira. Fa ma fa per tantala o le pule le ola. E makua le ai ma songa fai ko. Vedi ai. E ieri fai to e le va fai to lo telefono le fa o fio to te lo tangata. E le anula e le fai to le la utiti. O akolola i le ngua nganga fa fele. E fai la fa masinonga. Le nganga le nga pule le ola, le nga sisi lo ngau. Kakauanga fa masingo. Po la le mafua nga lenga nga fa masisi le ua. La minga sisi le ua. Io wa le si tua nga sisi o le itel tama. O le sisi o no le ava. Ia po sisi foi na le ua kere le mea le nga ai le fikau. Ia wa tua nga sisi na me mo ia na to fia pule. Ai fa fe ko am le la pela le ua o sisi nge po lo ua o sisi lo ua. O ki rola la o wei fe kaia kanga ka fori le ke onga. No ke o pule le o. Ai le ilo ko le nga uma lo ola le. Lo ola le ke kaukala i ma anga ma lo ola ai fe lo me le li mai. Ya fa kai o me si nga usa o le ka i sa lo i ngi fa ya ka me ngi ko e pe. Ai wa de ma foi ngai le lo ke o fa. E le vingo la kara foi o me le mai loa me. Ya wa ese fa me si non al tangata ma fa me si non ale tua. Ya wa ke o kino le o si lo wa ko o ka no fa si kama so. Po la me nga si no nga su lo le kanga ka le ola le nga sala le wa. Kanga ka le wo. Yo nga la kulole le si koso ale mea ava e o kinge e koso la wo longa mai Samoa. Pa mai e mo ako la e mamalisi fa finge ala e ko. Pai.
Ngai kale i kala lea ai alu sisi e fua leo o le kua. A kawanga alu e whako ese i ari tina. Poltama. Ia ngā foi alu vai ia kamama kinga e marie. O le fia kere menga o kengia ia wanga po. O le awa le sisi lo ua. Whangoi e ki ngā mai ka mai maua mai ki mai ngā le leigo ia. Lenga luk fa koi Faasoa. Faasoa. Awale alu fai ngā koi ngā me whape ngā le Faasoa ai ke ia wo. Wa ke ua mo ako loma ko mar ko ngā woi ia ngā ere o le loma ko mai woi. Si au ka mai. Ka mai ai ngā o ke ngia ko e. O ke ngia ko e aro e pure lo wola. Oi si au ka mai e iwa masingo fea iwa aringi ue. Saka kauanga e whai mai ngā po ia maua. Iyo e. Mai ke loro ka mai. Ia ngā keire ua misa ele lo makua marko e. Misa. Wai vai la ia ni me ngā whea ko e. Au ke kama. Au e ke makere kele kama. Ke fia vai la ka mai kama. Ke fia vai aku i vai ar kama ma. E wale se ora. Alo e kama whai lalo. Iyo e. Ia ngā wha mai leo no makua. Wakuro wala e sui e lo wala. Ka fia o ke sui e oi. Iyo e. Ia ara wa kau mai wale se ngai ngoi o vai. Ia kasi hoi ngā mea e sere maari e ia. Iyo e. Ole i ule o ngā a whai ole a kupusa mea e whai mai. Sa siri e ngā o waki e sui e oi. Iyo e. Vai e ngi upu rea ngā. Upu ai kālafu. Ia. Pa whewhera pe ang whai pele kui whaka kale. Iyo whai mai. Keiro, saurora o. Iyo e. E ke ua koe ke ia e mere kau kawai whai mai. Ia me se akun mai alea. Mai alea kau doa. Malo. Whakairo walofa ia. Whakairo walofa. E me whainga kua. E mai a kurara o koe mai mai lea ngā kau e a koe mai la lea nuna ko. E ke au mai mai. O mai wa koe ora siau kama. Aluno lea koe e mungu e hoki. O lea ngā kangi ngei e ma mai au we. Iyo e. Si le ngā uoki e sui e oi. Si le ngā uoki. O le makua Petelo ngei upu o Si le ngā whaisori. uoki e sui e oi. Anga ui loa se me whapea. Pule fo ia ula ua. Iyo e. E ngā ka amaka ngā ungururu le mua. Kule makora ngā whiki whalawa. Le whakawaka ke a koe ama awosa. Iyo siau kama u koe ke mai. Ai po a upu e mai a koe. Ngā whanonga kua whaulele waka ururu le mua. Kua le uru ngā le makora ngā whiki whalawa. Le makasusu he mai. Oisa. Peki ngā solele. Ke o hapea o siau kama e whakikau ai koe ora. Ia o mai la e whaikako mea. Iyo e. Wai ia alega whai mai. E wakuro ora suero ora. Ai ngā kei mai leo woki whai mai o mai roa. O mai e tanu leo kokale le. Mau kaya mangia rara e whaikako mea ai ngā ngei. Mai ho i kua. Lale hoi ua kua i apurane ngā. Ai ua umakopora o whangua. Ka rewa le manga ko kalangoa I ka rue hoi oe malo. Ana le o sau I o apo mare manga. Ai foi o kako mo whangua rau o e ari rewa e koe kei mai. Awa le ngawa e koe kei mai. Ora koe whaia mea ngā. Koe whaia ngā mea lea ngā. Pre o kia koro ka maa. Ai aru e kau mai mai ngai runga kua. Ioi. Ai rewa e koe sau o mai o e oe. Ngawa e koe sau. Ai aungi mea whaia inga. Me foi ngai le mafia fio pa o lo. Ya mai le o minga tisi o e mo ko mai ake. Ai ngai whanonga mai. Ai whanonga mai. Ya, ai whawhikai rea kua. La o koe whawhikai rea kua. Le ane mea ngā whai. Ya, wa wisi ka miki I aso hoi rea. Whasira ko mai. Woi, ia la walu ke pule ro ola. La walu. Ia halu ro male ako. Ai maua kunga o la pele mapu mai mai. Wala kura tere mapu mai karango sa mai rea. Ai maua ko la ngō whenkusi mai mai. Ia mai chole si ai. I la lolo la ko mao po. Wala kura kura. O mai e whai se saka. Ora e sau e ai ora e. Ai whai mai ngai ai ke pule lo ola. Haki sau e pele mapu. Kaunga I la e whai saka. Iyo. E se lo poka ke whea lolo. E whea lolo whai e whai mai le lai pule lo ola. Kaunga mai. E mai ngei upu a whai a. E se le mari o kako kanga ka mangi a mi o ngā Kua mari o kako kanga. Ai. Kanga ka I ngā aviri a kaua. Ke
masano ang avela ko kara fari mai fanga ka ilo le kum. E kumo ia ka ko. Kumo ia ka ko ale o faro ngolongo i. E mo mai si mafofonga le. Kumo ia ka ko wa alu pawanga me alu Samoa alu kopi mai me vale. E alu fai kakala. E alu funga le makamaka alu fai kakala. Alu fai kakala. Ara wo ku si ava mo le manga yo le aka. Le makwama ngia le o. La kala ngo kan ka fai mafofo me o le makwama ngia le o ngo le. Yo. Kwama ngia. Ala kan Petelo ko ya le si le famai. Wa ia ko ska mai ki fa pe a kupu se me fa pe si le ngo walking ai lo wa ia ku so wa ka li po so wa fingi fa pe ai le ro ma kwa de fioki a fioki ma yo le sumbo li lo rangi alu he ki o ye mo fio lo yo ya o si ai nga fa pe nga e kala ngo ngi ai o ki nga ngi nga ndole fa o si o ka mai nga fa ku ne ya o ka ya nga o nga ma nga football ara wa si le wo o fa ka ba te kano fa e ma di nga ole lalo langi ole ka ki ya yo ole lalo langi e ka ka on ka ko ka ngofi au mai fo lele fe furi sa i o ka ko ma fo yo Awa ka ko ke fo le pinga onga ingi fo le pe se ka me kiki fo le ingi pe aika alu yo ka ko le ingi e se ka me kiki na me ka nge ka ma de ala nga ingi ka ngi vale ya ka ngi vale lo ko kiki o le nga ta fa so le ta te fa so to e va tu le fa fonga le ka ia le como e pure fuli ai le mafo o te ngata o lo mana e faile tu nanga lea na io o le nga o le ala so fofo o le a se o onga o le melenta tara noine o le so fo a fa longo tu tene mare tama o ita lom tua o le me fai a fa pela uma fo o Faaeteete Petelo fa pela wa le wa o ke ngia mangia o lo wakari ya o wika o le a se meta no fai le la wo ma fo o le pule ai le ola le meso e como fa a faila o mama i lo o kala ngai fai mai vai ku le uru le kuma nga o wako pe ai o punga melo ila pe ma ngai pa fai fa penga e ma ngai la pe a punga mai e ma ngai pe a punga mai la le uru la le Manoa le Manoa foi va pe ka mo e ko ka masapo ele sapo wa fa mai la wa vai le uru le la wa ke pe ai ya o le ngala o la excuse na le la fa peni pa ua e skama le ngalo ko uru e lo ngoi ngala ele o yengi ma fa nga pule lo ngola o le ngau ngole a le la uru le pa ua e lo ngau de ua a la nga fo nga fai e a le pule lo a la nga excuse la ngala mai ka ngaka sikama ngalo ko uru a pa ua e kwa ngau ale ua wa vai le la ua ka mo fa e fa masino la tangata na ato male au ti si o mala vai yo kanga wa he si tangata foi e tangata fa so tangata wa e se na va masino ngome ya wa ne e pule lo le tangata tangata fa so tangata o ile pa u ye mbede e pa u tangata le o fa so tia pe pa u tangata le na wa na lana fasio de tangata ya no na e me na fai al tangata le alu lo tangata le fa mata le nga ese saurua sala ile o le uso le pe o le le ese ngo me ye le fasio tangata ma le sisiua ia o lo foi o le sisiua ia o le puleana ile ola io o le moltanga ta fo le alu fasioti ia o le mena o le ola pule esea o le ola pule esea o le ola o fia pule i listangata o le meta o le fia pule ia te ua ia o lo wala tu o mai le ola la e te pule ai ia po le taino ia i no ma fo po le mea o le wala tu ne ave ese le ola la o pule ave ese ia mai me le o le pule au mai te ola ai le sa fika ia i me ia no o foi em casa o
Ia wa, e pe o le mana ia na o ta fasoa. E a mai ei mafaufonga o tangata. Wa e le lope o manei tata lua le sisiua male mo hole le wai alua o e ngongolo o e se me o se me foi le se me o se me mafa foi le fasi o mea. E alura e whakanga aru ke whango kara wai aru e male mo i kai mai. Ai ai o le marie po le se mea. E anga sala le marie pe anga sala o le anga. Nga ngofo mapule lo la. Ora so finga ngalo e le mea. Wa le wala ko ngai marie ai ummal kaka le ai umalo kingo o ai. E le se mera anga sala i furu marie. Ya anga sala le marie o la. Oi o no inga fa pel marie. Ui kamanga ia kama. Para se kwa failo mar karo le marie. Pa kai ke le mola ulanson ngi yasu. Ar ke le ia. Ia nga fai umale o mai si marie ko e fa umba. Na. Kano fai mea whapea. O lea ngā o le tā whasoa. Ia awa ine i whaia tangata. Awa ni toi whaia. Ioi, awa e whaia. Awa toi whaia. A whai sa whai nis tangata. A wa ai ei oi me tau whatai tai. Awa toi whaia. Ioi. E leanga. E leanga. E lei. E leo so wola o leola le tuona. E ola o leola le atua. Atu e tele mea le lei e finangalo le atua e whaonga i lo wola. Malo mawhau. Malo mawhau. Wa leo ngala na le matua le na e whaia. O le afo nei o le loto. O le loto malau whiriwhiringa. Awa o so maile mea le i lau whiriwhiringa e aru sisi le ua. Ia lo no inga o mea sautono loto. Ia, o mea uma e whapena. O le loto a lea e tau a vea le si tangata. O le whaare kongu ia o la kawa i le kingo. Io e. O le loko la lai ko kongu. Oi, o la inga fofola mai loko kamanga. Ia. Kikir pusa isala le. E makua i. Io e. E te lele loto. Ia wa o titi le tino. Te lele loto. A le fia le whawhia ngai ngā tu noure. Au whainga ruanga. Ia nalu no le whaitala e le wha. Ia maua loa le whaiwhi au wama. Lani au kala inga wha. Koe malo alu asisi rau. Tua ngā mea whapena e ao ngā e tate whaasoa atua i mō le o lo mawhau whauleanga whapena. Io. O le mawhau i o le isi le sosoani i le sosoani tele i le loto. Io e tu na ia le ngā luenga le mawhau ma le loto. Ia mwhai ai ona lima tai tātou i le ala e le lei, ma le ala e leanga, le ala Manuia, o le ala Malaia, o le ala o leola, ma le ala o leoti. O pei o itu tino, o itu mai o te tele ia, o te tangata, awa e pe whai meifo ia e o le ale, le lei o le loto tangata, a leanga le mawhau. Ia whapena. O e foli tangata whai mai e le lei le mawhau, ai oti le loto. Ia, o le na. Ia wa no inga o malo ele ti apolo ilo no mafau malo na loto ma nga firfiringa. O no le mafuta la ile tua. Wa o le tua ia lofa. Ai apipi ilo nga ti apolo le ma me ia e fai mai ti apolo tatu e fai. O ki a ko me fai mai sumeo. Ia o le sia upu e masani foi no fa longo. O le tangata lea e ta oto ua maliu. Io e. Ai a whaongana e whaongana upu hore beha. Ia ua maliu le toa. Ua maumau ia upenga o le taua. Masani an ta whaalongo i upu na e whaolele isi tangata e whaonga ina upu na i tu waso na. Ua le mawhauwhaupo o le atonu to i ngā tangata le ta oto. Ua a whaol whawhinge e ka ui ngā upu. E whetau i le upu i so tangata au le winga o lau tala. O le tangata fo le o le muka kouloa o le melenga maliuai o le makua pabalea. Ala o sau le tangata le whaia le upu o maliu le toa o toa tūsa toa. Le si tangata e oki whako ai loalong ai ngai ngō woki. Whako ai loalong ai ngai ngō woki.
ai makua le loa le ana fai mai nele tusi pa ia le na ta fai tau neri tava Ioi. o le si le vaenga e tā ua i le mole ola o le tangata anga pongi Ia. au ne i fe alo fai mai lona ainga mai ona ainga o fele me ia no no winga a tu mai i se fa fai ngofie fa samo awe te au ngata i le mole osi o ainga Ioi. o ai tangata o ainga wa sa fa ngono fai fo po il proclaman po se le tau o le mele o Samoa o le ainga Ai. o le Samoa o le ainga o lona winga o tatou mea nei e fai so o le ai fai tatou mea mo tatou reilo le koe fai angia mea ka ko ia ka ko mo to e tutu ia e tatou mata to e pa ia o tatou mata o tatou lava pa pena o le winga ta ua la le o le mele sa fa so atu nei o le mafau fau ma le loto o mea fa taunga lue ia fa tasi e fesoa ni ina tatou mo tau ona iai le mafau fau e fetunai ia fua le lei ma wai ia le stangata ri piro o le televande ia o le mo le faitonu Ioi. te le vanve ia o le mole fai tonu ia fai ro tonu o ka se manga ia tonu e nga o ar ke me fa ki ngore ko e misi ako Ioi. e vavelana faasoa ai a olo e faatino o sola loa tangata na e le tangata le le e le pe tangata tau faalata tau faavalea e mana o e foi le vave mailana tala no malana faasoa i se mea le le ai a faatino lo o sola o le tangata e le mau tonu e maua tonu i lona mafofau ai le mau tonu ia na mea il fatinonga o na mafofau e mafofau leanga okay ke o le o ngana o tangata na tope alan sau e pole e whaafasenga le mea lai mana o ai whaatino loa sola loa. Whea enga se ngoko e sau ai whaela verenga whaia o kere sau o le pisa kulo makua marko e inga. Ai le pisa. Tuenga tangata lana e alo i mea le. Nga lule whapea mai e anga le ia u e le anga kere i whaisia mea. Anga wa kope ranga whakongunga anu. A kinga inga ka ngaka nginga ave e ranga whasoa. Ea. Tailo ia i so fina ngano a o lo u mawhauwhauna na oa. Ia, ole tā ua lava lea o le tātou au nanga. Ia aua ne i noa tia i totonu ia te i tātou le wha o loa le atua mō tātou. O tātou o tangata whasara lau. Le asesenga mame ia tātou hua o tātou o pelofeta fo lea e au mai ia i le atua le whaasoanga. Ia ona tātou whaasoa lea i le atunu. Io. E mo mia te le ai la le tāua te le o tātou whaasoanga. E ave i le atunu. Tātou ave i le atunu ia mea o pito sili o na tāua o tātou i lo o se whe au le na momori mai e le atua i lo finangano ma lo fo i loto. Le ua tāu mai nei tātala noa i le nei aso ia le sata amata mai i le pule i le ola. E le o se mea le lei mo tātou. E le o se mea e tau le leia o le mea whaatupu to i lalo ma le mea whaato i lalo popo ia le nāla ngona ma le nā vai vainga. O lono winga o se awa o ngata ua, Samoa. Alo ese. No le sawanga o sawa ina o tina, ma whanau. Ia, wa tasel na mea o le... O whanongo atu nei i le news o le mai aso le nte nei. E le maua i nei le i tu a inga mele e maua i Samoa tama. Le ngano ia te au le isi pe o tausanga e len te po tausanga o tion tua len fa sa wai le ta fo le i le ina nofo ma fana ia siona to lua ia matua ole mea tonu ale ta ole mole o le sawa
I ta whamoemoe. Mo sawa, mea tonu ane tau o le sawa. A whaopopo la i ei mani mea fōle le ua matua pōngi sā ua le aise isi mea. Ia, e se le te lei loa po le ale fofo e mawhai ei ona toi whai titi a o tai ei pe i le vai mele tamo. E le ia se fofo o pito sili ona mo o mia le toi wha malosi ma toi tu vai lua ai le atu nuu nei rol tu la fon. Mo. Mo. O le sala lea e wha pea ono masina. O le matua se loa le taimini nei. Ongo masina lea. Ono masina wa o isi na i tu ai ngā whaasalanga ta te whaalonga tu e ia ua whaasala ona o i tu le lei ona o le tei mua lea ua ma. Tangala mala o whaitau i ai tūlanga na e le sao. Awa o lai whai mai le tūla whongo le tua. Aua te whasio te ngata, aua te muli lua, aua te ngoi. A watu lai whaasalanga le tua o lai e li taui. A mai foi lai whaasalanga le tangata. O le lofa le tau te alo lofa i whaal tangata Samoa. E le. Wa i li stua ngā lofa apito. A lofa whaavale. O le lofa na le umai le e polonga i tangata no le lofa whaavale. Tulou ane Faafofoga'aga le atunuu ma le tatou whaasoa i nei e fiafi. Ua o lau whaasoa mai ma lau soani mai. E maua e fo e maua manatu le lei. E o fo e a maua e watu nisi manatu e whauailo finangalo ma tatou ngalo rue whaatasi i le soifuanga le nei tatou te ola ai tulou. A mai e watu a whapena le whaasoa ale a foi nei ale si ufofonga le tai au fou i le tiol nei lo o i ai le fionga i le tai a tu le epa ma Tofa a Sagala ia male au whainga luenga e whaasoa mai o tou watu sa matou a whaafofonga mai fo i le fautua mai e wa le tatou ato e whaasoa e mai ina watu i nei ia ale tala whengai malau whaafonga. Ea wanoa le la au whaalongolongo e mai i ailo finangalo. Ioe. A whaifoi e se maua ia. E whapena le tatou la au e whapena e whaasoai. Mai ilo finangalo e tupuai ma whauwhaunga lei o matu foi o maua manatu. E whaasoai ilo finangalo mo leola e whaavavau. Ia male lumana i o ainga. Ia waila e le whaasalanga le o i lea mea na e Fetalaiga sangala wa nofol ta maama whangal tina. I le la au malo si turo. E te tau ia au lea wa umana whaile matau tonga i luma le whaife au e tu uoti o na whaile tūranga. Ia ua ia mala utal tonunga o le tele teine a whawhine. A ua musu i si tina lea. A ua re whaia ia winga. Ai whai e si sao iai ia sauia. Sili ni tate tea. O vai atu, vai ene mafua angana lainga a aparta maloa le la o malo sima. A veseri so i fuanga o si on to. To rua. Sau. A whai o sesita maloa le o mafua ili mea lea. Sau. Tau alwe ngofo maskama la. Ai ole a wanu. E maka ngalo kango e fasioki o ele ngai kauwale ai lo kanga kamalo o ainga. Ai sau e alwe ngofo o kamaiki ole a wanu ma. Io ai alwe faiserua. Whapengari whaingole mea. Ai ole mea le ole a whaingole ngofo ma wha umari soifua. Oi, kalo whai a lewa mafto mai tatou ai se vasara la foi meni ia ale afanga te ia i le tatal no se i mai la tatou foi mai tatou foi mai nga le ua fio mai le ua le mafto mai ia au sitadia
i ko aku o se loku ngai ia. Ai sai o le mafkanga kinga. I po le mafkanga. La e whanga solo le fono no winga po. Oi. Ia sa ora ai po le mea na le sai. Ai whaionga pūlo loku le winga o lai. Ia whatano whaia ia i le whionga. Tia. Ma lor soi fo Manuia. Ioe. Ka e au le lei pei ko aku o mai se ko tau nginga. Ioe. Whako aku ale loko ka mai kin mako mafkanga le anga sa. Waku fo ile lua wa se lua ngi kaya o le whako a. Uma mai mako anga io ma o le ka penga fo ima ko le anga sa le loko ka mai ki. Kalo fai. Sa oa la fai aku. Sa oa la fai aku mai ka ilea. Ia. Ea. Ilo pūlo ngau fai aku longo winga pe ko au mafo se mea ngi mafkanga. Mafkanga kinga. Yo le fa le se kinga ia kia o ka malo. O ma ko le fa ya nga sa, o ma ko fa ya nga sa, o le fa ko aku ma ia le. Nga sa. Kalo. Ia. Awa ma yo dua. Le Manuia. Le ang fa ku se e sau ka o. Yo le ke fia asia si i la isko inga ka ua mai ua po. Oh. Ne kio fa no lunga ku kaya o musu le uma ku ko inga fa pia. O ia o fefe le afi. O fefe le afi. Ia o fa po le ale afi le o fefe ko inga o musu le uma ku fa no ku ala family kala lo uma ku ko inga. E pipi ia e mau ai longa lima ma fa mai o fefe le afi o fefe le afi. O le afi foi le sungu kangaka le fa kari mai. Le ana ko wa ko ia langa mapo ia maleva ia ko inga mo. O le asu le ba fefe, o le ba fefe nga fefe ai si ko inga. Oi, tu sungu le ba fefe. E ko inga malo mo ko. No, o popole, qual popole aku le kahau fa pe po ale bo popole. Fa mai wa. Pole o le oki e ko foi mai se si ne oki pe a oki. E mau arko inga le ua le makua e fusi ai e oso i lunga ma mau le ua le makua me bo fefe. O fefe le afi. O fefe le afi. Angale va me mai le fefe o ki kinga le ko inga lo makua. Yo i lunga fefe. E se le fefe vale o le kamalo. O koksi si ai le fapinga e se ko inga lo makua. Ai mangule mawale mano si ko inga. Ia. O ke fia fesiri ai a fai foi isa o fesiri mai wa man ko foi o ka ko inga o nga kai fale. Ia. Inga nga kai fale ia o ko inga o le a foi le o kala loa e le ise mea le ala ke fia fa kari e sau le ia le fesiri ai mori mausis. I o nga faiva. Ia nga faiva. O le ase faiva o ko inga foi ke fai ka umaia o lo a ia. Pero foi ele se fai fe e o marca ko inga. Ia. Langa o le ua po langa vai. Papa. Wow. O le ua mafuka mai ia le kamai o. Oi, ua sau si kama. Io e. O le e fia fesini. O le a anga sau si kama. Le isau, le yo lai lunga o kiwi. Oi, karo vai ku ia skama pe awa. Ia karo fa ia. Karo va malele. Le yo. Ia. O le fu ape a. Oi. O le fu ape a. Oi, le fu. Ia, malo. O mai o ko makai ka mai ke. Le Manuia Faafofoga'aga ki kinga. Karo vai. Ia e o ngai ko ke Manuia e o malulu ko. Le ai le fo kau ke le malulu, le fo wa kau o akuma ko le kau mafanga. Le ai Manuia o mama ko makamaiki, le fo ia lo fa ku kamaiki. E ai o le onga fa mai e lo fa ku ya grandpa ki kinga. E au ko ki ai nga me mafanga ai fa vela le ko me ai ma ai ngai ka vai. Mangu nga o kau mo aku le malulu. O le kari mai ala o fesili. Ia. Me la o fesili le ia le mako mori mau fa kasi fo i o faiva. Ia. O le maka i fe. Oi. O le maka i fe.
O le ale mea kongua, le ase mea le kala fea ngai le e whai ei le maka I whee au a fwoi le whaingo whee pe ake ua le alwhinga lo le ri fwoi le iro uru I whee Whaafikai, Parere o ngai whanongo mai ke wakari. Toka pia ngā kara ko inga iro koe whai. Io oro uruane whai eia kako whe. Io wa e a whe ma whe pe iti ai ang o wakure wale o ko mapu mai wangua. Io ore ala le ngā o ko wai mai pe ia se whe urumbo maka. Io wa po ala o ai o ngo kaira mo le whe kulore au whako ama. E mai a mema whapati mai o Rako kaira mai o maka ia walea ngā kua ia mala ua ai io Ore kia ore maka I whee e wakule whakonganga le au wenga male kungu. E kia nue ambai ni mea whange o le pule. Le voi le pei se meo se mea voi le se ka o le lili. Pule la longa kingo nga mai lea ili foi lea ili ai meo uombea. Se leo longa kingi ai ngongo ai le siu pe se meo se siu o se vakual fa bonga o se isumu po se iole. Ia nga kangoro lea ai le mai sai fo ngalema pe ia se fengo se isumu ia vai ma meo me pengi maka o se isumu luma. Io ai kangoro le mai le mo le siu pusi le mai ngongo vakasi nga ia le ma o le sapi. Io che kangoaro lo lima nga vale le foi. Ia e koso ale me nga pe ka fa lili la le me le fe. O ngai kai le fe o sa e mawai. Io o le me nga ke mawai le fe. Alo fai. Io Ana we vai mai e nga maka o me ya te fe. Ia ora mea ngā wai au mai mea ngō ka ngoku rea ia e pu e ako maka e mea. Ia whapasi mai ai leo mea uli ngā le whee kau o le tae lama kurou le whaafonga ngā Samoa ma le au whai ngā ruenga. Ia mea ngā was. Warea ngai na wai. Kalo whai Ai siau whangau. E ngā whee pe kupe i e yo lai fai mai e Langa ofesi la ba ngai ofesi der kamar ngau sa ngala wa kamama mak ai awa ke ko yaru ko fa inga me o fe wa ba yo furfuru maka wa pe o se siu pusi ngai fa ia le fe wa ko sa e fo ngai kama makua fi ai fe e nga o karu e la o mai nga o fe ma fe yo ngai fe ya ne o ia le kango fongo nga ave fe a me ka ke ai Awa ke kaya ke fai fe mala luangi mo le wangi kai la mo le fe mala anga yo maka. Ele a fai nga ele anga o maka ai le kamaiki. Ia so ane ile mole a fo le o le fanga posi. Fanga posi me fo ie le a mai ai posi fo le sami. Oi kai. Ia le fai ngo me na papa. Ele o se papa o papa e popolai o vai le o kanaka wai o ko kama io ba ngali kama po mo kama po tat papa o ke fa nga o po le papa o le mengo foi le ia mai papa palo foi ia o mai nga o la tama si la mai foi tai si oi Ia. Ia o te siri. Ia, o pape o kama. Io o kuke vai mai ele o sikanga kakau. Io o sikanga kakau. Ia, makala ia le whanga posi. Io o ke koe kaua o se papa, o le papa lau whara. Ave le papa ia kia. Ia. Ia, ia ko fesiri inga ia o woki a o ko. Ia. Ora le mene nga fesiri ai. O le nga fesiri ak pe foringa ke.
Ele ai se fai mo ke le loa. Le fai ngore fanga pusi. Ole pusi. Fanga pusi. Ole fanga. Ya la fai nga oso le pusi ele mo fanga pusi. Io ole ka ukara ma fa. Ole fanga pusi. E ke fai le ia le papa por mole apa masi foi le. Io onga kango le fai ele mole kinkanga foi le nguko le mea. Ia. Mai le ga. Io nga kango le mai mole a foi le kupo le fe po le ana ma se mea e fai mama ungu. Onga kango le ku kongu. Io kongo le melia. Kongo le mele peise kinkanga le wa e kango fai fa. Nguko le mea ya le pusi kongo. Ia nga kango le lulu e kongo le fanga pusi le mea nga o ku o mo fe po ala va mea le mea nga o ka pongi sai na ka vai o me fai ai me ai o ko alo fai ia mai no pusi o ia kongo e ke alu la ka o fai le me foi ngi o le fai lo ia ilo ai le mea nga ku ia no fanga pusi. Io ele o ngai mea ngo fai como era kulo kai o ranga mai. Ia ranga mai o rengi mea ia ngo I foi ele au fai lama foi ele o lama le po. Oi e fa pe ngangi mea kupu kai video Io nga ko kakao le la ko kai era ko mai ngal fanga a rengi pus. Era kuale ilo en kangaka ia wa se me ka mafa wanga I kamaki masilo maku. E kangi la le pusi pe ala kula singoi. Kere no ia wa fe kangi sia pusi o sami anga o ia kanga. Kangi sia papo pe asa sai le la para papo la te. Asa kangi sia nga fa oi ko pe o sa kai. Ara que era como le foi esa de Urusimia. Ara ese solo pe o ngaka. Ara le pusia. Ora king apa masi mar king kanga. Ia po le meo le lau papa fai a foi pe se fanga pe se king pusa. Oi fau fucking pusa. Ayo. Le ki o a fai ma kavi o vi o solo nga kavi o le pusi e kavi o kaupu enga le pusi ya. Ia que era guai kang yang kang mele pusi ora me wa so ro pona wa ora dola io puro wa alfo nga le ku ai fi ai pusi ai kang fa pusi mai a pusi fera oi ia pusi va yuka vao ele o pusi da ele e fai a ko inga ele ai sanga ai ka o ia o pusi ele sami e kavi o vi o Kavio vio. Ai vai mer kai me kavio ko inga va pe kavio. Ai va pe ar kavio ro ko ro pe ara. Siva. Io va pe ar kavio vio pusi pe a ela ko era mai ara e si va foi la ko pe o. Ne ngai kavio vio ai ngai me Ola si ngai ro mai ko kai ko ro kavio vio. Ai puxami io al puxaia voi dele ele ngare inga wa Manu alu ele ole le si push io oi ia pusi ia sami pusione vao io che fa ava pela o manga ole si pusi e fia o si pusi o fa felanga kangi i fiare e li sami po ele ele nga o mai ko le va o pusi ele e o acto ka ko mo ka ngoma o le pusi ngofo fale le via mo mia mai o po e fa feia oi ngai ka mai pusi fo ele ke alu po e mai nga fa la kala ngai ke li la longo fo pe a o ala kang e pusi nga pe a feia pe manga o le pusi o aku nga manga onga Mga o kafapi. Pau. O aku nga ka. Ape o le pusi fo le wa ko o le pusi si ainga. Ala la wa saura ka ko pusi o fa mai. Saura ka fa ma ko fale. Fia wo ya oi. Ala kura le pusi nga vai le pusi.
e o ka fa la ko fa le va pe yang karimelo le pusile al ko ai e onga fale e onga fale yo ngoro la yo ka fa o la se me ai le ai ngara ai ke o fa o kong le ai ngar ko pus yo ma ele se pusi o solunga ai fa mai ya ala o ko le ko fa maria ko pusi le ai ngara sorry sorry our face sorry baby I'm sorry, baby, for my family's problem. Sorry, baby. My dad. My grandpa met you. Ava ver kangere pusi na no fai mai do. Wo uma ka ua. Oi ore pusi ngane e wo uma ka ua fiwa e fa mai wo uma ka ua o fa ko pusi le pusi le pusi ora wo mai le pusi la. O mai le pusi le wo mai. Chara o fa mai oi. Ai fa me ya ka mai ra ya yo e pior me ga sola ko iga ya Iyo ya fa penga foi wingo me ola la penga foi wingo me ola iyo ya meio pua karango ake u ka ko sa pua ma o nga manga ba fa ya ari papa fa o ia se le va o se pa que fa con marca mare le va o se papa le Sofangua fa kolele pe fa fer ka ngisi me Sofangua fofinge le ale fa ka ngisi ma fa ko Sofangua foi le kwa sa o mafaranga venga yukal vao le ku la lo langa venga yo en fa pero le Sofangua ku cha o mafkua o malo yang venga yo yang kangilo yo bakwa o sui la lo se menga le o fia ai mama fa kele le venga yo fa mai la fa longo ma ye Sofangua ali si ainga yo ala nga le ngi Sofangua ngi si ainga nga pa ave o tui yo o fia ai o le mango sa ka malingi venga kele ai e fa penga le wingo meola ya kangi mara se Sofangua po ali si ai po Sofangua pinge bo yo sa le fa mai maro le onsa para o fa pe mai malo anga due mangai la wa venga fie vai si menga mai pongi popo bueno voy a embeola me fa ye kanga ingai ava ve pe ala kangi mo Sofangua si ai nga vanga le Sofangua le wo kula la ve mai sau I kakafau oi ia kairo ia Sofangua inga Sofangua ia le kakafau o la fa ya mi Sofangua la le o kakafau ai alua e fechini ia Sofangua inga kakafau pe a mi pua pe Sofangua foi ai vao o a foi caro mai agora que no le can el Sofangua foi lenga que eresia de ai le maua la fi fa longo la wori e ka o re ka ke mafu ka le ke fa longo e kan Sofangua so mo e eu que o ka fa vale a kai ka o como ia era vainga por carinha ia fa pengai e caria mele anga que o vai ia eu a do fa vale anga ora ia mele a cuerpo mele anga ia ia lo anga lo se lo va ia e va bene allora che mi Sofangua ga pe va pe ya wa Sofangua o ka kuku
Nga fa fela so fango ka kuku. Ai Ai me sia foi le fa pe la midi so fango la ele so fango e. So fango e midi e kaukala ora e anu ya. Wa chela ma fa pe kartia yo mua. Kartia yo mua. Kemina fango wai. Kemina fango wai ku unga ala wala ku lo si so fango fa fe ko ai longa mau le so fango. Oi fa pe nga so fango nga. O que ele vai aí sorvongo vai ver com a minha mulher não ganhou com a minha mãe. Ai, e aí é por lá com bem mais só mas eu le famo cara mais. Eu angal pa wa sorvongo kamasangi kai aí o sorvongo ave avenga. Oh, ele sorvongo kuku. Bangai pe au ia pia kavai o kau sorvongo. Ayo ele sorvongo o mo kau kakara. So fango kwa ia le kalango. Sorvongo kwa merenga ia yo e vai e. Merenga kuri. Merenga kuri. Eu vou ngua fio anga o Sagala e que ko sorvongo. Yo. A so fango popo ko ala mai kwa. Ia se vai ngana cha o nga sorvongo ngai vai o pouco. Ele o ia le wa ku uma ia me alo fa mang. Oi. Ele ia lo ka fa vale o ia kia. Io. Ele ko kiki o meu. Li onga. Ko fe ai o ngo fa vale mai. Ele vai corcadei ha vai foi. Ele kasi ole foi. Ele kasi se faiva e que fea ngai marco ingai da so ari Sagala. Fai o sami au kare. Ioi, ma kui. Kui se a foi le ko inga mo kwa. Ma. Oi, ora quero ser que mo wanga ka kai o mako e. Que quero ko vai o mai ko o fango. E ka ki kau le kuia, e ka ke ngovo vai no se kumo ka vala o mai. E ko ke vai ma, ke se o ka kuia ko. Ko ke vai ma o kale la va. Au va le. Vai ma le fa vale a o la vai ai Maia. O mai ko o fango. E a me o ko fa ka o a me Sila ma o skaria ai la ka ka e ti ai. Ai amor fa vale a o kai como kua. Io e. Papa la so si da fia papa I bomole. Le fai va foi le iu ko le vao le se unga lupe e pole a e ka le lo. E nga ka fa lo ngoi foi a ka ngai lo e ko inga makua a papa. O que le se ua se lupe. Ya la va a go que o lupe le se po uni o fe vai ma. Me va o kaji. E vai ala ko se o po uni. Ya mo venga se o po. Quero o se se po via se o le lupe. Kai lo que le va kai. O va lo mai e va mai o se un lupe, se un lupe. Ya ka vai ai se lupe o yengo se o pe se. E ka fe le lu popo ko fa vale kai. Ya la kakani ako nga. E ke le se o se pe kalu. Au kasi ka vai ako le alo se nga vao ia. Anga yo so vale ka me kiki lale. Ole favor ko inga ya so ia kia. Ole vao kuripo ai vao. Oi, ole kuripo ai vao. Ai vao, ngai se o kuripo ai vao. Ia o que le se o ngirupe. Ia. O que le se o ka unga me vai ko inga. O ka pasi mai ai le se wa. Ai le se wa ko inga. Ya se o ngirupe. E ka fa so ai teu celular. Ele ni se o ngirupe ko ai. Petelo malolo. Ole kuripo ai vao, papa. Ola le fai ngona nga foi faiva.
Ia whamakan lai ia. E kia rua o kuri ni vau. Ai ka buai e buai vau ngai rea kuri ese. Oai se par vau ora ai ni vau reo mai. Ia ka awa o ara o ai ni vau ai awa ka kio fua kuri ese ora kia ai poi mai mea ako. Ai mga oi ngai rea whanga mai se pua. Aro waro kuri pua ai ora ai ni vau. Ia rai ra kura ai ni vau ai ai rea pua. Ia palo whalo aro. Ia vonga ngā Samoa. E rea ia se ke aru kuri ngā mea. O kere kuri a te mea wapena. E ke wahi au se pua o wapele o ka. Ia se irua e ai aru kuri pua o rea ai ni vau. Ia kua ia ai vau. O rea ai ni vau. Ia oso i hoi pua ai. Ia ka jau rea pare mga vau o te hoi pua. Yang orang kulit buah warna ku ada bawal bakong. Aku ada buah ada bawal. Iyo Ai udah buah. Iyo buah ada bawal udah buah. Ai semua wangi for buah. Iyo. Fakte nale wingo tatu tangata. Ayo. Whawhekaya o le maurka koa wangoa masi o kamangu le nā losi. Whamali a koa ia o kou whangau, ma koa kou lai. Ai me sea le wari ia o le wangoa. Are kou popoko e whase e kai ka. Whawa leo o ka makua, leo o kou wai mai pei te te ere uru. O kou whakusanga tuenga le tua i me kai. Ioe. O kai te kou le aloropa. O whanau le tua le iai ka kou. A leo o lo whakusaro uru le mea kāri sami. O se ka te opo kia kia mwhai keke. O ka selua le aloropa i kia lua makua. Nanga mo whai. Mo whai aku ia kama. Le lau ke karangoa aku. So ia i ke lua whai ia mea. So ia ke whai ia mea. Ia ora aru whamea o sol whangua. O sol whangua ia le aru e mai a venga iuka. Ka whakusa maka o ko inga. Ai sole. Maka o le whee. Ia wai ke whai e o rua ia. Wakuru wahonga ngare aku. Muka ki nge whai mai sesi. E leo au se whee pe whape mai koi. Ia sa ia mai kama pe ia o se whee. Io e. Ai aku whakusanga ngaru e ngapa ia le kuanga. Whai e kangaka. O kai sole. Ora e. E wai ka whamaru dua ko inga. Sangala whamaru dua ko inga. Whamaru dua ko inga ngau ele ai o que le fio malulu. Ora malulu ngai malulu nga re bela inge. Malulu wa se si orua. Whamaru ko inga. Nga ua le fifie ko inga sangala karkaruai. Yoi. Ko nga ko kere ngongo fori. Wa ovale o ifafo ai de faima fesidi ko inga ila so mo malos. Me go saule lo makua. Fai me se kala se mano ro ko inga wo fai o le leanga mako. Ya me ke ro fai inge kala se o korpo. Ia. O fo ya o lu mal lu le alo lo fai nge lu kama. Male lu fa kusanga singe ko inga ile fe. Ia ka ro vai me ase fe nga du nga le ko nga fai kanga. Ia mama o ia pa nga wara. Ele o se mama, ele o se mama. O ortinga, io rakele a me fai mai de mainga. O manga ka o ko ingol papara fala. Ale foi la ko ka o mai o le mama. Ia o se mama fa tuipo. Le wingale o ui o le ka ngo fungi. Ele o spalangi o Samoa. Fai mama fai ko luma ko nga fu ko kama luma ko fa longo o le fifie ko ni wai ka ko inga fai ka luma ko. Querer coca mais. Ko inga la pa ur faskep, ko inga la pa ur faskep. Milano. Aqui vai para pa ua. Ali lá no faskep um que o pa ua le so ni. Nga la ka fi. Ko inga vai vale aqui nga vai ko le o mau le ia. Vai para uma be nga misi se la ko kai ia. Ai. Anu la ia nga vai. Era foi o le ia nga vai. Ngale kau la arsi kepu mau le ie. Fai e suru fale lele ie la arsi kepu. Le lo ia la ki ke mal fai fiao. Kai ngo ngo. Pe kwa la so fai fiao, fai nga se singa la. Solo lo ia mal fai fiao.
pia na sawa. Ai ku mga mau kengi. Ani buang dia. Ngawale fifier ko inga malua ko fa penga de sul falli ir ko inga. Faya ko lo makuai faya ko inga ko va ko inga. Ara mo mango faya do mai no ia lai ko ngolo udo. Faya ko mingo na le. Ara mai no ia ngai ko ngolo udo ma ka. Faya be ka alo lang ko mingo. Mai ridor ko inga ko mingo ia ngai ro ha o ma pe ko mingo el ko inga. Faya ko mingo ko mai kina ko ai. Oh. O la fole fai vai nga masangere lo makua so la sangala. O ha fai menga fifier lo makua so la. O fai kakala. Ele já se foi vai ser pinhei marca como o fai kakala. E vou mga lolo quer ko inga le foi la lolo que. Ya yo la fesi di mai vai ngala yo mai pola la o ka lengi ala ko fa ki la o ya ka ni lo. Ya war versar kaya mulai fiaf. Yo nga ko lo ama mau versar. Ese ko angalo makua ila so ifon kakalo. Yo wa foi ama ka fan ma veo fon kala fo ko vale o que su lo fai kakala solo mai. E adua kalo solo kanga. Si do makua. Ese le makua e kaka iar ko ingala ki o. Na. Ese foi winga le lo makua le mas. Kai mi ngai yung o va iar ko inga. O fainga ka ko kiki ave fal pui le. Le alu so I fafo. Mele ka o fai ke o pule ko inga. Ne va pe o le apule le o so ngolo le o le ku. Ai pa wale me fai lo makua e fai ke fo I le lo fanga o le anga vai ko inga. Pa wale me fai e fai mama ave ko inga fai siaki. Masiaki ko inga. E le fai so sioki. Aronga ia ngai ala balabaya le vai le fo mai. Ya vai nga sioki fai pa. Siaki, siaki. Vai ngala I ope wa ave ko inga fai lang siaki nga. Siaki fo Oi fa tiao ke fai me sioki ko inga. Ele yanua ele ai fai masiaki ka vale. La fo le mai ko inga. Sone mai. Ole mai kangaka. Longa Sila langi. Wa fufula. Ai vai era que quero pulo. Ngani, magapat mai pero pulo. Pai makol Sila langi koi. La kau mai kangaka sasa di ko ia. Away. Ya. E fai ala. Dinga mai pe ko vai se fai sua. Oio fofoa. Ele fofoa la ku se pa. Ya, oio fofoa o makwa dinga mai me pe ni makau se. Seri ongar kere. Karo pasi ko inga. Ama fainga ka o ko ngasi dai dang. Aka oko fa kafa. Aka oko yung kaninga. Yo wana ngai ku. Kile nga fa kafa ko inga. Fa kafa I aru farsaya ru pungo. Nga fia ko ngai kursi dai dang ko inga. Nga fia ko ngai kursi dai dang ko inga. Ora lo nga ao. Ya ai nga si. Ele o se sila ilangi la lo makua. Olha. Ele o se sila ilangi la lo makua pe fa pe nga so na au. Ai, ko le vai ni fulu so lo makua la lo au ko inga. Nga o nga fulu au. Awai ka nga e so makua fulu le uru. Le ai. Ole mai le nga le sila ilangi la. Vai ke o se senga fofoa nga le sila ilangi. O ia sa ora. Ole o fofa alo makua si leilano. Ya kairo ya wale information mole sila ilangi au.
Oi foi se me fa Ara penga. ngana lo makua. Se Sila ilang Ko pe jo alu me se me sasai la ro au ya no se lo makua de mo. Se no ngai sasa. Abia yo se ora ku sasa ro au ya ai. E ve se nga me kere. Fai ngano makua ro ese. Fai mo le. Ko ai ngo le mga maliu. Oh. Ai wo sa ngo fo nga ai lo fai ai. Ai le se ko ro mo mo lo ar ko ingo. E kai na wa o ko wan ko ngo fo malo ma ko e so la ko nga ki ai no ma ko mar ko. Ele lo pese ko ro mo mo ko inga nga ko adu ko inga nga wo so da la. Ya kai ro. E wa ngama le wo ko ka pi mai ngale wo ko ka pi mai ma maka nga e va ye maka ka wa ila no. E va se me Ari e ku ru yo maka mai ado sulu lo ye. Fai so nga mi nga le nga ki mai fai mo no fai. Wo ngo fai karanga o fai fiao. Ah, o fianga fiali, yo fiali fafo. Ai e fialo fai fiao por al me ari. Ara e ka usulu aku ngai. Ara le o ye fai fiao nga long farku. ai ka pula mai ko inga ai ka pula mai ai ku ye po ise mo manga oi ai wo ko fa ma vai oi ka mai E se me ke manga oi ke fia fa mai lo wakari da kala ngoma. O ya so yo aquí ai o nga ko sa ne ke fia. Vai fale le si ko inga. Alo Ua, o le me ua ka u fai mo kengi yo lo makua. e o le ka e mai foi fai nga fe. ko inga pe fa sanga lu ngole mo ipi nga le le o nga vai Ai ka u Oh, nga o poa o po ale vai o le nga po ko ki kia o le ai e po a. no. Karo fai si ko inga ia au ke fai ma so o sami ke fai fe. Ngala haru nga la ka wa nga le mangi lo uru lo modu i ka sami. A fa fe ngai ka mai ki fia ai fe. Akare ave ye fe nga ba mai le. le man ko fo si ka ko ka ma o le insingia le ar ka ko u ia so Io, sa o le so le si ko inga ua makua. o e ko man ko ya mo afio ka vale O ke kaulanga ka vale asora. Awa nga ya le. se ka vale se ko inga ka vale nga ilo a o populo o fofonga ya so Mo ke kapila. Mo ke kapila. Mo ka vale nga me awa. o masingi. Masingi. Nga paula nga mo masimi. Iyo. Masingi lo se masimi. Ah? Yo ka ngalo ingo me se wa sa no makua. Ya me nga kalokia ya sora. Mo masimi. Ele le masingi, ele le masingi, ngase se ka ngal ko ingore upu o ingore ka vale sanga. Masingi. Masingi. Ke kapila. Ia. Are ka ingo meu. Sa ko le makua ia. Ya le ngalo me ko fa vale ngo kai. Kapila. Nga mo skingi. Ha? Mo meu skingi. Kabar pertania foi ngala ua kuia sola. Me oski. E manga ia kangkangi pe arulunga le enga. O ingo le mala ka ko isa kingi a. Ua le ba o me ngala umai oi kanga kai. Ma alas kai ai. Yang ai masingi ia na ia ma. O alangi mai o skingi nga so ke masangi nga e konga fiki nga mo mea o karasingi ua o nga o i karasingi ka vare ya sora mo mea kesi o mea fou nga o la i karasingi ya so ia o longo inga o la whaka se mori fangu ia e o sa o ia mea nga e rengi mana marama e o la i makahafi mea nga o ai ka vare o po karasingi karasingi mori popo oi ngai nga vare foi ngoi mori popo kere ka vare ngo nga ko nga ka vare fa fenga o le mori popo ka vare kingi apa ho ia ka mai ki Samoa
ko ia le mo la lo puru nganu le ko ai asu mai pe o le ai ngo o ka vale anga sa fa ia sona ma ka vale la palapa makuar ko inga ai masau i Petelo le mele ma kwa masau le Petelo io malo ko si ko inga so le wa makua o le makua le wa ir ko inga di sanga wo fia ko sanga papa uma ko ki pula wo fia ngi yo ko sanga wo fia wo le anga fa longo ia wa le anga la ka longo le anga fa longo wa fia o kausanga kausanga fia ia mai I papa kilo mai ele o se papa fia o ma fia o kausanga ma fia yo ele ai nga ngalo vea ke le anga yo le fia lo ma fia ya vai foi lá ele pepa fai kau ele mere ya fai tau pepa le papa la fia kama po le leila wa ai fai kau wa ai ua tusi e sa ngara le alofa I lona to lua malana whanau. Ia ngai de. E alo whare ka mai si whawhinga rara ke whakasi. Koe lau? Ole. Ei, walawa ngā. Mai pese koe whaika. Olai ke wharongo. Ai koe lau. Mai foi na ngai a kusi lai o po whape I mai a ua makamai. Ia, fai se kala wha mamai o I kamiki. Koe lau kasi mere kusi, papa. Papa, koe lau kasi mere kusi. Koe lau kasi mere kusi denga lau ngei. Alo whātu sa ngana ilona to alua malana whanau mātutua I lesi whawhine. Ia malana whanau mo I lana to alua lea na te whātasi nei. Ua fi ai ka maiki. O ko kere, o ka le no makau o ka mai whangau palasi. Io e. Mo uma. Ia. Te kusiar kamane ngā mai. O rai ua uma. Ia. Pa mamai lo ia o I kamiki. Nanga o laifo I o kamiki whai ngā luenga. Era mera whamawai ai reo mai loa kako ngongofo. E kalo whasi ko inga. O mai. O aua e mama ko aku. Ua fia o kausanga. Ua kere. Ai lo makua, e fia kausanga lo makua ke lo ngofo. Ua kere foi o kausanga. Ayo. Ako makasia o fia. Ano pai? Kausanga o le lango ngofo ngai lo la kausanga. Ya, e o ko ngofo mai lo mo ko tora ko akia. Kinga ko fangau. E kalo fesi lo makua. Wa makua fesi lo makua. Wa makua o makua I runga o makua. O makua ma. Ia fa mamai kama na le kilo ku le fo ku pasi le king a do fengado. Oi a ke ngadue. Ya Sinta. Ora a ke ngadue. Ia e makarikasi. Oi. Ia o casa fia inga. La cara colo va veau. Oka. O ngai mara mai ngai poa. Ia ele kai ang pongisa. Ia va penga colo va veau. E va penga ma ko ngai o ngai ai mara mama ko. Mara ka waso. Ia ngare ka ke kilo ko ai. Re fai usuru. Papa wa pola wa aya papa. Ele poa, hoje sim. Olha que tu acha que poa. É poa e mere le é que mo poa que o lá mere. Ya wa pe ya ma ka sa ngara o poa, ngai vai ai mar mai be kadea. Ya vai o. Tá com fala aí quem é? Ya.
Papa. Sinta le. Oh, Sinta. Sinta. Papa. Yung ko rua. Ia, o mai se o korua o ngadue po ngofo afo ere ngadue. Le wale vama ke a. Oi ka fo. Ara me o ke ai. Ma le vanga alu. O le fia I fo I ai. Ai, ara fa fia fele. Wa ke foi nga me o fia e fa ngo ko kas. Le ai le wakuri. Le o fa ko anu ngai anu la ko ai nga vikaria ma kausi kamaiki. O mana Maori. Karo fai o se fia nga wo ngofo. O Maori. O Filipingo. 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 Filipino. Kung ufa penga ka o Filipino. Ay se mga ke o fai ke o Pino ay o. Filipino. Era en orden, Sagala. Filipino. Filipino. Ai, mo vai ser o vanga o pe o alu le fafinga. Na le fe mai ka mai. Ya. Ai fe ai mai o kafa, ba ko kere nga mau ka mai. Ele ia ver fafinga le ngaru ngo fonga ka mai. Ara ku ai. Ora la fanga umala umampa pakiso e ba. Aro no venga male como que eso como que ale mo ba yo como caro vai o wakare Na o fa ko anu ngai o le be kama au ke le fifia foi la Filipingo. oi o ko anu era nga Filipingo. Na o Filipingo. Ya. Ala o ngofo mare amico. Caro fai mo ko akere o ko rua mai se fa finge ngai ma ko caro mo causa. Vai ser o carinho o finge so song yo Peppa Pinko. Foi no Peppa Pinko. Ko kere nga finge. Ya le ko kere fai o fe alma nga due mo. Ya o fa ko si dia dia ngai ya. Kai la vai lo fai fa finge. Ko anga fai ke vai o nge ke wo lo kai ngambe ele lo aku ke le wa polong ele lo aku e ke wo ke ai o ai o ngapa pingo pipingo Tika kabale ang ai o vai nga pipingo po ngika kanile le ai la mora kunga yo le anga yo kanga pipingo nga Ele o ni Pipingo. Filipingo. Olha? Filipingo. Filipingo? Oi, Filipingo. Siya nga kakao nga kain ngong, ika nga kapingi ngong lianga. Yo, walilay, finally nga Filipingo ngikewa. O masyok yayo ilo ako. Leayo. Ai, ora faccio ora si siua ya Mapu. Io ako nga kaya wa si siya ko ma si Mapu nei. Ora que ele vai ver si siua nei. Io ai fai le si nga pipingo. Io nga Filipingo. Iyo ia la o ngofo a u ma kausi kama ki kai minga ke de ko pelo ko ferwa la o ngofo fa le ko Fale a fese o kalila ke nga susu la fo ya mo Filipingo a we a não fa susu yo nga susu o ko ma ke o sambo ya la fo ia susu Filipingo ya wale lei si che poco ya me fa susu Filipingo Claro, fai se o kalinge ke o nga ka ma ke ki susu nga ku. Ke o nga ka ma ki ora ko susu. Ai ni susu ngi ai ngo ka ilo. Ai fai le ka ma ki. Ya. Dai fai ma. O ele ngo se kamba.
Kenge. O yo kenge. O kenge. Ya, fai ngolo makua. Ia, la fai ngoia la loifi. Oi, o la loifi, i kalo fai. Ia, ele lo ke foko fai ngolo makua. Ia, la loifi. Fako fai ifi. Ia, ifi. Oi, la loifi. Pama ifi. Ai, oi, ngau pupakara. Oi, akari, oi, kama, ko pa meu. Alo paku ya alo ifi. Karo vai o magua si kama. Ya. Ta pupua o ifi. Ya, alo paku ya ifi, makamaki. Uma ngama. Karo vai a mai kama fa chuchu ya. Oi. Whakawangi tutu whangai o wakari. E a ver whawhinge whao ngai o ngā tutu re. Si mea. E ai. La leo ifi, la leo kume ka whao. Ewe. O la lo ifi. E la o ifi. Ia lo whakoanga i rea o malu loku. Aua ke soe lo ki ngāle. Whapau. O la lo ifi. Oi e a ifi. Oi e a ifi. Ke mara ui ai o lo uru mai ifi. O lo ke whapupua kua ia ifi kama. Oi. O ngōna ngai ke lere kako kua ifi kua i. Ele mea kako ngō kua ima whawhangai o kou ifi. Ele wai whamanga kua i kako kua ifi e ngai e whea. Ai aro vaku, Eve. Arai fai no mai o foringa isi le kiwi. Wale no aku oe, ai oe la po mai makua. Kalau mai se valau. Nalo efi. Lo faku papa. Ya, nalo bukan. Efi alwai. Lo faku papa. Alo vaku ya lo grandpa. Nalo efi nalo famele ko inga. Eve. Karo vai se o agare Eve. Ai fali mai o fofonga i lalo ao lo kamaha. Ai ke fa ngi yo uno puro. Manga ia o lo fasoa. Bui enga euro si mea. Iyo Ya. enga ka. Se kama se palangi. Ia langa ole afakasi long kinga. Boy. Ara no ero ngando afakas. Ya nga kele ya mako. Oyo se kenye oko. Ede ye kele o ya. Oye kele nga. Kele o. Ya mai vai sacar ngei. Ya. Agora que é o fapenga. Mas esse afa se kasi marco inga. Mas esse afa se kasi mai. Oh, e ke manga wai. Ia pe moa. Ngala fo mai nea. Oi, ia lile au ke poli. Ko sangala. Era por fo mai foi a sangala fiu su la pura sangala ka e kalo pai. Oia ko mai se afa. Ya e fa ko fa yo i da cario kama. Pela fa ko ser fa con. Ya por a pe mai se lua mal fa con, mai se kasi ma fai keke. E ma sa afa. Oi, ia le la uma, ya, de manga ya. Ya, e por a o ko nge ke o ma ka le kin bucha e mai ai o nga. I fila karo mero ngari mai disi ku. Eve, karo va so akari. Eve. Oh. Ya lo faco. Fai fare lo camangi che vuoi a lui si afa. Io allora vai. Ma se si afa casi macaika. Io akari ma che ne afa casi. Ya, le faco no le faco fa marco inga le faco fa mai ya. Faaeteete. Ora lo ifi. Love you. I love you, Daddy, and your mama. I kill you, Daddy.
Yeah. Don't forget your dad, okay? Come on, go for you more than Malay. I will find it alone. If you go, I say, easy. Awakangi. Kangi. Kangi la loifi o ke kangi. Wakali o ngana kangi mele misi alofa mai. Kangi. Oihi oi. Elf kere mai papa. Ai o dua maro kamange ke o dua ifi pakari. Ai alo faku. Alo vai ro kama vai la ngaduenga po alu le ngaduenga po alu foi se afakasi. Elf kere mai. La mo mori nga lo fanga. Papa la lo fa mai ya la loifi ya oi fa me wakwainga uma wakwainga Easy. Vai mo mori Falo le kama. Aya va easy. Kisi lo lima ma falo lo mai. Va easy. Kisi lo lima. Ya. Iya. Easy. Ya. Alo aku sang. Iya, la fa mai. I wanna kill you. La fa mai wakwai nga isi oi. We love you. We love you. Eve. Awas marka ko por kalama isi lo mare. Para kalama ya ese mi pai que quero un ko. E kawa kulava. Yo. Ai lo vakele aku. Yo. Awal mala mai fa pena. La wakangi maru da onga. Eve awal kangi. Awal kangi ese. Lela ko. Ela kangi ko mau. Eve. Ela querer mai fa papa. I love you. Lela umangana kai mi ole. Yeah. I miss you, me and your dad. Pero fine, I go with you. Malawala. Ya, la waka orang kaya budi nga, fa mai wakwai nga evi. Pa ifi. I'm gonna kill your grandpa. Ya. Ya. Kere aku siu ko lua mga ia fakati nganga ngo boy mai paso. Inga ia ingo ngai tenge. The kaya lo makanganga pa diari. Koi nga fakati ke au kiro ia mai makanganga inga. Ai alo fa aku. Yo. Oye, soal ngano maganganga ya fakati. Alu kalango ya ewa ke fatena. Ewa ke soal kama alo faku ya hivi. Hivi. Ewa ke soal kama. Malawadu. Oye que saga ifi yo lawadu. Wala wang. Manuia. Iya. Kalau sekali mai. Le kalau mai. Le kalau mai papa. Ya. Ini. Oke solo kemarin bakang. Hoy nga Filipino siya ay vaya Filipino ala coach. O sea, va ay nga. Okay bakit kilo ya ba nga kenge ga coach. Pai nga ruenga. Okay pai nga ruenga. Nga wa mga papaya o duwa mo siya ko duwa. Ay le umbala wa mio na. Oro nga. Oai ngai nga afakasi mai ali sa ngai. E pongisi na ku karo fae.
Vai de ngamengi que eu fazia eu esse. Ako fa o ia ifi. Ya, heve. Vai ver. Ya la wan. Ya. La wan. Son. Allo. Ya vai sa maro longa. I miss you and your dad. Pode aí maginaw do. Pode aí maginaw do ifi. Ya. Valor fasoa. Ya. Alo vai. Ya tia. Ya ole nau ta inga lava lea o tatou porkalama o le mapu Maia i Fale nei e mau ai le fia ma le ata. Ya ai pangala lea wo malava foi ona vase o tatou tiu te pai ia mauna taimi e tau ave nei foi le porkalama ia ai mei se lava foi oi nai le fenga ia ma tatou o tino me lea ya sa ne ia lo telinga tia tatou fato fa fatasi mo le tunu ia Samoa ia ole na o anga ia o lo tātou o tunu o le sua, ia, au avatu, au mai, ia, i fianga ma, ia, tarusia, u whai mawai la ua o ngā fo i nei aso ma o na tūlanga o mai pei o na iei lo tātou no foai. Manuia tere lau whaasau saunga lea tunu tia, manuia le whiangai mana ngā ruenga nei aso. Lo whatere atu le whaatonu ma le official whaasalau o le si ufonga le tai au fau, ia, mo le tātou official whaasalau au tū i nai Aukilani. Ya me se ro telenga tia ma prokalamo ne yaso ma wo se marosi to ina lea ya me ya lo ho ya una fata va ya wa lava ya le tautu ina o tatu tunu ya ma tu tala tu le tia e fa ma tu me fa mai lo telenga sta tu tala muri wa le tunu ma fa mai alo fa Sagala le nei foi taiao ya me se foi le fionga Taavaomaalii le to se fasi dia foi se tala tia le va ngala so paula nganga fifia o le anganga me e fo le yaso na ua mafai ona faasoa ma tu foi mo langono le tatu watu o le atape ona ta mafai ele nei po kalame ia e tau mo ati mo ta malawa le faafonga mai na ya tatu ta mam tina ma tua ai ma se foi la au fa ngolongo ia ila to foi o lo fa penana ma futa mai le so le anganga lavo le faatai le li ia o manatu foi malangono e tupu pe le aso mo le aso e fatu ai se mele lei awale Manuia o tatu tangata ia ma se foi o le vaila au sili ona taua i le tangata o le fia pe ona tawhai atu i le tātou po kalame. Taua lava nei a Feso'ota'iga o le mapu mai Fale nei e mau ai le fia ma le ata pe ona i le tātou whaasoa, whaapatai foi i le awhionga i a Taavaomaalii, i wa pia foi lau tō whasangala le tūlanga o le tātou whaasoa leva yaso ma leva yaso. Ia, ua mātango fie, ma ua o foi se tūlanga fia i le tātou atulu, ia e tuli lei po kalame i a stofi pe ona masiri ai tātou. O le nganga fia le ma le nganga whaatai le atua o lo whaatanu ina i le nei po kalami i vaiaso taitasi i le nganga o le whaatai ia manai vaenga foi o lo tuina mai le tatu atunu o lo whailoa mai le lantua nganga fia nei po kalami i aso tofi pe ona i le tatu whaasoa ia ele to sili la se tala o le ua e fetalai foi ia sa ngare le aso whamai enisio vaenga le tatu po kalami ia tatu mai atasia i le nei foi vaenga le aso pe ona iai ale talo te tia ia mau pelo lo sifua awa foli tautuaina tatu atlu mau ngatu malangona lei e tautuaina ile tatu malo tele America ai me se foi o tatu Feso'ota'iga pe ona maseri ai tatu ia so tofia vai aso te tasi mo le atolo faanga le afionga fatonu fianga tu le pa me se foi tatu o finga luenga le malo tele ia tiute ma faiva pe ona iai mau se foi la lei mau foi fa malo longa le tua awali tautuaina tatu atnu ia mo foi lo faanga i tamama tina o wonga paanga lava tatu po kalame lo mafuta mai le malo tele America ia mo atu lo faanga mai le sunga fa tonu e se foi la finga luenga le samoni Aukilani ia e Manuia tele ia tiute manga luenga tau pule ora ia le lo le atu lava yaso tai atu lo se fua ia me se foi la unanga tatu le tio America maso matu ola vai toi fa tonu ina i fo i leo se tatu po kalame pe o man masani ai manu tele ina fo fanga le so fa tasimai o tatu atua Manuia fo inga luenga le vai yaso se fua mai Manuia soifua soifua te tia ya soifua Taavao soifua Sagala soifua Manuia aluenga alo fa alo fa foi soifua soifua ya fa malo atu ali Sagala mo le po kalama mo foi se felo inga fia masina foi uso au ona mai le lai tu langi ole kelope
te foi le sunga le whaatonu, mo lana whaasoasoina o le tātou po kalama i nei aso. Ia, tātou pese lea e vai foi o le tātou mafutanga i lunga peo le ea, ia, whaangaso solo le moto i foi le tātou po kalama mafuta i nei fiafi, ia a o whenga iei mo le mangavo ngā ruenga, ia e meise foi o tau i New Sila, ia i le whenga iei ma tiute me whaiva, ia ma so se tawharama le larulangi, o tau foi o maua maia whaasara launga i tono tawha o taua, ia ma whenga iei ma tiute, ale malo, ia, pese leo le atai nātu e whaato a file mua i whaiva ma tiute o nei foi aso. Pese leo mo tātou. Swanga of the two, Lona Suafa, Safalele, Ifisanga, or Samoa, for in name Manuia, the Mata, the Tumu, Loanga, the Fuivine, or La Rosa, Fuamatala, Emma Euleke, Risopoto, Le Fuapoina, Walaloto, Wali, Walevai Osina, Loto, Fetubea, La Paaga. Sili tasi oilo wanganga yatanumia suse se yo alofaga Ote ihoe mawamene iate oe fetula upele Sili lo tawi peni na matai Faaeteete, Tailo yarasi, Olepanonga, Masusana, Isarona, Befa Atusa, Tusaina Olo, Alofa. La L.A. Loloto Maupe Anaya Sepoto Nate Fasino Mai Oawala Sami Loloto I see your child, my moina The febrile Frimayo Penina Vetuela Mama Olo Pule Oyaita Waletioa Solomona Mana Upu Fatupu Alofa Ile Lili Mona Funga Peole Rosa Apena o umomonga Sia ufana wile saolotonga Vetuea Fasino pea Ile faula Che io e mauamene Iateo Vetula upele Silo tawi peni na matai Faaeteete Tailo yarasi Olepanonga Masusana Sarona Befa Atusa
Tusaina olo walofa Vefa atusa Tusaina olo walofa Remember when I showed you I put the app in there? Okay, sweetie. Ya. Tātou whengai fo nei vaenga o tātou porokalama. Ia, ina ua mai a fo i a tātou Feso'ota'iga matangofia e pe o nao tātou Feso'ota'i atuai tātou ofisa fa'asalau i Aukilani New Sila. Ia, me se fo o taita'iga telenga ia titia e pe o na whatautaia mai a tātou porokalama. Ia, o mare Feso'ota'iga i New Sila. Whaasalalunga tā ua lava lea o whatoa tau nuto ai mai lava i tātou ofisa whaasalalau nei. E iai le tamaitai Samoa, e lua se furu ma le lua tausanga o le tamaitai. Ia o le suafa o le tamaitai lea o Camila Fesili, lua se furu lua o na tausanga. Na tuua lona ainga tolu aso taluai nei o lona winga o le asongofua le vainga muli i Ateia. Ia ua tuinatu i lunga o le tātou porokalama i nei aso wha mole pa ia o le tātou watunu ia o le winga tā ua lea o le tātou Feso'ota'iga ma le tātou porokalama. A whai lava e te maua ane pe te sila ane ia mai se lava ia tātou i nei no nofo le talawhātai o California ia i nei Long Beach ia o LA Orange County, San Bernardino, Riverside, San Diego, ma nuu taulalata mai lava se i mana tuaifo. A whai e te silane pe te silafia ia le ingoa o loo ta ua ilunga o Camila Fesili, lua sfunga lua on tausanga ia whaamole mole Feso'ota'i mai tātou litio si ufofonga o le tai au fou i le numela 5 tolu valu fitu iva 5 5 tolu valu fitu iva 5 whaamole o loo mo mia lava le fesoasoani tātou ngā lua whaatasi ia mo le nei fo ialo o loo tausa ili e lona ainga pele ia whaamole a whai o e sila fiane po e loa se mea o iai o ia whaamole mo mia o na Feso'ota'i mai tātou litio ia o loo ua whaapopoleina lava lona ainga ia i le tūlanga o le alu ese mai o le tamaitai ia mai lona ainga. Nisi wha pūlanga o le mtaupu e meisi fo o le tamaitai nei e pe on sa ilia ia o le a whapea lava o na avatu ilunga o le tātou litio au whaangaso lo le tātou pola kalama i le nei fiafi ma le ava ma le whaalolo tele tātou o tunu whaamole mole tātou ngā lue whaatasi ia a whai fo e te silane iai ma ia ma iane se ofisa leo o lata ane ia po le vidi sao mai lava le numela na tātou litio ia ele lei on tātou ngā lue lava tātou ia tūlanga o whawhita au le tūlai mai o tātou tangata nuu ia e meise o alo ma whanau me lea tamaitai o Camila Fesili a whai foi o e whaafofonga mai i le whaasaralaunga lea luatu ma o loo e silafia le tūlanga o iai oe whiangai molo uainga o le tārsanga le polokalama le mapu mai e wharenei ma le si ufonga o le tai o fau whaamole mole Feso'ota'i vave loutou uainga Feso'ota'i vave loutou uainga o loo matua papole lava i lātou ia i le tūlanga o loutou e sea mai me le tātou atunu ue ia tātou ngā lulue whaatasi ia mo lea tūlanga le maalofia e pei o na tūlai mai ua tūlai mai tātou taimi tolu sifuru ma le 2 minute ua te ai lei tūlai whā tolu sifuru ma le 3 minute te ai lei tūlai whā o loo tari a pēs tātou tala mai Samoa i ne fiafi ia a whai ele vai ai o i teime whaamuta ina i tātou polokalama ia o le a winat
taimi o le melea ia ona o le ua taunu mai tonu lava tatou tala mai Samoa ia mai fatua ia le lua msene a tanielu ia o le atu sa atu lo ia tatou fasalonga ia mo le awina mai o tatou tala i le tunu o le Faafofoga'aga. Fatala fatul si fonga le tai au fo mai pia mana tamua le nei aso. Ua whamausalii ma whamaoni ai nei ka peneta le tasi la vol malanga le whainga ruenga whaavai taimi i New Sila ma au se tali ei tutono le masina. O lea whaai ungan whaalau loa loa iai le so le fionga sui pale mia tuala Iosefo Bonifacio. Le so aso tofi luasu lua September lua fe luasu ma le lua. O le afa taunu ina ai le malanga i New Sila. Ai la tou o lo maua vanoa e whainga ruenga ai i ngā ruenga whaavai taimi i patoanga ma la Manu i New Sila. Whaafitai ai pea tātou paanga o le maua pea o ia vanoa o le ati na ina o ainga lu mai kālesia ai me se fōro o tātou malo. Peitai, e na ia mauti noa e lava pea o tātou tangata i te tonu o ainga manu e whaia le fatu ai e tausi. O le ala lea o loo whaawa o pea o na wha tonu e le kabineta whainga malanga mo ia vanoa. O leo ngā whono o loo taoto ai nei e nā o le tasi lava le whainga malanga i le masina, tasi mo New Zealand, tasi mo Australia. O loo vaitawina le tele o company o loo na nau mai tonu, i o tātou tangata e whainga luenga i nei avanoa. Ai o le a whaawa upea o na ilo i ka peneta nei whainga malanga. Na ia mauti noa, e me ave sea umai le whaamoe moenga o tātou wainga. E ka le sia nuu ma le atunu. E iai po indisi o suinga ua whaia le kāpeneta. E na ia mauti no ai le lei o na tāpena o a tātou au malanga. Ngua tunu ma mau. O iai nei le komiti wha le kāpeneta ua ngā lulue ma le matanga luenga o leipa. Nā tau te matai tuina, ma fautuina le ngā solonga o nei tāpena ngā uma. E na ia aua nei toe tilo fia lo na whaatinonga. Ia tutusa le avanoa mo tangata uma. Wa ia whaasoa le lei le avanoa mo tangata uma o Samoa. Ai le na o se vaenga politiki. Ufa Manuia fo e kabineta le vai o sanei. Ona le toe manaumia ni pe patui o tangata malanga Maia i Samoa ai o siaki whaalsoifua maloloina o tangata e whaatino whaatoasa wai. Ua te tala avanoa mo tangata uma ai o loo whautuaina le whaamaoni o na whaatumu pepa whaatumu i totonu o waalele malanga mai. Na whaamaoni ai e le kāpeneta le suinga o a tātou waiainga o le whai malanga mai Samoa. I le tuana iatu o le whaamanatunga o le tuto tasi. Tātou tele ai tangata e whai malanga mai iatu o mamao. O mai tauina ai le malu ma le saonga le mūlau tele o lo tātou o tunu. Ono le maurunga le numero i lātou ua maea tui puipuia. E iwa sikuru whaapasene i lātou ua maea umatui e lua o i lātou e se puru balu tausanga anga i lunga. E iwa sikuru tolu pasene o i lātou e se puru lua i le sikuru pitu tausanga le mātutua. A iwa sikuru lua pasene o i lātou e le bā o le lima ma le sepulu tasi tausanga le mātutua. O le ala lea ua whai ngā kunina ai e le kāpeneta i whapea. Mua le ave sea uma o le siaki. O le ave sea uma lea o le manaumia o siaki whapomai. PCR RAT maisi Samoa mia o na whaia e unwhale mai ai Samoa. Lua, le ave sea foi o le manaumia o le whaalia o se kepatui. E mawhaiai o na unwhale mai i Samoa. Tolu, le leto iai o na siaki whako mai e whaia e atau mai i Samoa. Le whaamalusia o le whaamaoni o tangata. E whaatumu le pepa, whaatumu o le soifua maloloina o lo tufa i te tonu o le waalele o waafo. 5. Le whaasalaina ma molia o le tangata i le tau whaasise pe a le whaamaoni i le whaatumina sao o lea pepa whaatumu. 6.
fautuaina pea le tausisia o puipuiga fa'asoifua maloloina lautele e aofia ai ma le faia o kupuni fofoga pitu o nei suiga e amatalia i le aso aso tofi 22 o setema 2022 o lona uiga ua tatala a tatou tuaoi e aunoa maniaiaina e toe noatia ai le malaga mai a o tatou tagata ae maise mālō siasi mai o le a lē toi ai fo'i se tuai e fa'agasolo ai le taunu mai o tagata i ma le avalele e a taunu mai o le a fa'auau pea ona mataitū le matagaluega o le soifua malōlōina le koviti manisi fa'ama'i i ono ofi mai i totonu o le atunuu a o tatou folau pea i le fa'atutua tatou te fa'amoemoe pea i le agalelei o le atua e fa'auau ai o na puipuia ma malotia Samoa ma ona tagata anu'u mai i fa'apita auli O isi whaamai o no fi mai le tunu e pe on sao no le fionga sui palmia o le amata i tu pe le mtanga renga o soifua maloloina mal malo. Na amata la valvaya sole nei i le tangi le tinata la vawa to lima o nalo. O lo tato tau fia lon suafa mais fa mtalanga molo na puipuinga e tai. O le tinale na tangi tala tala le ofisol to manga moe popua ngatia. Ina ua o atu iai le au fai ngā renga ma au mai tonu molo na saunga le mu. Ele mta upu lea na melo tangi ele tina mai e tau to manga. Ele te tau lava na tupul nei me o le ola fefe i totono o lo lava ainga. Nā tangi ai o le tina lea ele ngata ina polonga i le fefe va aila na whanau. Ai olo o mamafa fo i lana tō. I wha maunga ale to manga moe popua ngā tia o le nā tula lato ngā renga whaatino i asa umalava o le wha mawhanwhana i e ua mawhatia. Na whaaftai ai fo i le pristene sili niulina jang le ngā renga lato vaenga o ngafa. Ma le tali ina o le telefoni, i le ao ma le pō, e pe o ngā lue mai ei sui o le tō manga ina uitua, o le vasenga le au fautua, ma le pulenga mta upu whaato ai atu le ofisa. Wha manatu mai e sili niu e tā ualo soifua, ma manatu e vili fua le telefoni, mo le fisosoani valu se lau, fitu fai so staimi lava o le aso po le pō. O Mapu atu ai i le maota whaapitoa mo tina ma whanau sawaina le sakura, le tina ato lea, na sawaina maitua i le amatanga o le vaiaso. Peitai, o lo whaau pea por kalame e le sawal tamali. Lea na o atuai le whaasolonga le autolavou katoliko le fionga fusi sa fata, e anga umalava i le tau fio sa wanga. Tolu le wha so tau nuu le vaa o loa o lo au mai ei pusa o loa flau mata. O le tali mai na le fionga minsta whaatu angam whai ngā whaiva, le sunga la auli le mali e toa le watea plata i vau fosi Schmidt. Ina o tatou fsiringia le mafu anga le ongi o le fuitau mawhai le tunu. Peta ai wha maumanga le fionga minsta. O lo mau flau mata le tasi o whala o loi vai maunga. Na ia ta ua paule na o le company na sao mai le lato container flau mata i le vaa talwai nei. Ma o mafu anga le na o le sioki o na fuitau mafa. Ai o le solua lima o se te ma le tau nuu mai le tunu le vaa o loa. O lo maua mai ei flau mata. O le vai aso talwai na amatai o na sue flau mata au wha tau i whala loi tua. Mo o mai ei le taimi nei. O na nafi marketi funga leisa na o le tasi lava le sefe pankeke sa matala. Ai o le tele o sefe o mai whata wai pankeke na tapunia. Ia afianga o le le ai o se fo i tau ma whawhalau mata i whalo loa. Si funga tai au fau mai e pia mana tamua manuia tau manga toe o le nei fo i aso. Ia, na u whaafonga le tātou o tunu, ia i tala la mai o mea tupu le tātou o tunu, ia e pe o na tu sa o mai e ala i le fonga ina mai e le whalitua ia amesene le lua, ia tātou tala o le nefo ia so i mea o lo tupu. Ia, o mea tonu lava ia pira o le sata whaasoai, sauanga ia e pe o na tāua mai nei fo i tātou news. Ia eme se fo i la le whaafitauri le ua Feso'ota'iga mai i le alo tamaitai lea ua leilo mai lona ainga. Ia matausanga o lo tau mai. Ia o lono inga ua matua o le tentiti ua matua. Ia awhai a o e whaafonga mai, ma e whaalongolongo mai. Ia ele se whaamoe fo i le whaailoa ina sio ainga ona o le tūlanga le manga whanga whao le mawhau fo. Ia ele le fo i pea whai o se tentiti fo i lea ele leisa na wha Samoa.
awa o te lea o whanau fo ia e whanau I fafonei ia e mo ia e Samoa matua ia o tūlanga na le o ia e pe o le au ngani a lea tātou porokalama I le tātou otonu o le au ngani lava o le tautuana ia nai o tātou ainga ma nai o tātou whanau e le o toe whaingofia ne yaso e oa I le savali e alu e savali wha malostino I lungo le awaratele ia ua whapena ona tuu iai ma le upu Faaeteete o iai le Faaeteete le mātala leanga ua te le vavave whainga ese a le ti apolo fo ia le peti ma lama ti ai ia lotu soifua ma le tātou wola me lea le tātou otonu ia se I tātou ngā lue whatasi mo sia fo I ainga mawhatia po na nia fo I ulu sia ulu ngā li mawhatia ona o sia la tamateine ia ma le tūlanga o le toe sea mai le ainga ua toru nei aso ia e a whai o e whalongolongo mai oe le nā ka mila fesili ia o e tonu a lea e whaatatau iai ia le whaasalonga lea pei ona e whaafonga mai iai ua tūlai mai tātou taimi 5 minute te ai lei tūlai wha ia anganga tūlawa le tātou pokalama mafuta ia I le nei afiafi lea ua wa ai atu I fofo ia ua ngoto le la ia u whapea fo I ona ufi mai tātou e le manu o la au ma atu mufo I California nei ia ina ua tūlai mai tātou taimi nā whasuma 5 minute te ai lei tūlai wha whasalangu wha pisinisi nei mo outou uma o e o lo o fia maua sa tātou whangu asia ma le kulimi o le asia whaatasi ma tātou koko Samoa ma nongi le lei mai Samoa awa ni ngalo ia teo e wala au mai no mela ia 5 tolu fitu o ono lua 5 tolu fitu o ono lua ia po le 5 lua whaavanu lua wha fitu tasi Feso'ota'iga mai ia soli ulale ia mo tātou vai ia e mese o le tātou koko Samoa ma le kulimi le asia ia ma leisi e tātou whasalonga whapisinisi ia o le First Financial Security ia po le FFS insurance vala wane ia le numela lea iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua sili mo ta ratami ia mo nisi wha pulaina o le insua lea e pei ona au ta uelunga vala wane le numela na iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua iwa fitu tasi tolu o tolu wha fitu tolu lua sili mo mata wha ratami wha tilua ia o nisi na o tātou whasalongo whapisinisi mwhai o nau tō whaafongai ma awinatu ia I le nei afiafi o le asoa lava li I pira ua tātou whaalongolongo atu fo I tūlanga o I Samoa tūlanga o mea umalawa e pehuila o tūlanga do Sawaina pe o tina ma whanau ia nea pe ona tā motusia fo tā tala le la ona o tā usoa malo fo I mai New Zealand ai pe o lota ma fau e mafuli le mea fo le o tau fo ona fa mafa le vai o le tulafono o le ona avese fa mafa le tu o le tulafono I fai unga fai mo tu inga solinga tulafono ia o Sagala mo le mo lo fina ngalo Fale mo le Faafofoga'aga le tunu o le mea sa'o e tau ana na whaamamafa le tulafono ua o le mea foi le ua atili ai ona whai e tangata nei le mea lea ono le māmā o le whaasalaga ai tau ana whaatusa le lei le whaasalaga o le tangata lea peila o le tina lea na vesea lona soifua I la'au malosi e le talawheagai le ono ma tausaga ma le maliu o le tangata lea 4 milionga le tau I nei I Amerika nei a maliu le tangata I nei se maliu whapea o le matua te lea o le whaasalaga e o ia I te ailo petu e sau tua ma le ainga a le mea le whai Samoa
o e lua mea o leo te idoa, o le masani, ma le alofa whawalewalea. O le alofa lina e le tūla fono e le se mea e le lei. Tawana whaatusan tūla fono ma le ang sala tangata le na whai. I lo utel donunga iai. E te tawana whaatusan lei mea. Na ua le whaapitoa ia Manuia atasi. Ai a whaatutusa mea uma. Pela le morto mai titi foi le la titi di mama sina e kidnapper te mapo sesi tangata. Mai whasalanga e lima tau sanga e lima masino lea na whai e tangata lea mea valea. Ele se mea lelei. Ta ilo i lau whai tau ma lau mai tau. Ia meset whawunga anga si o tato tunu. Wai e le longo le le tangata le ona le ainga le ua mawhatia e le tangata le o maliu o na whaise mea i le uso lea. O no matau ta maiti. O mea na e mawhawhau i le ainga o le tangata le ua maliu. O no matau o le whanau e lei o na e ale mea hoi le o tau musui. Eo a vesa o ngā lea le tūla fono, le ala o tūla fono. Tau ana whaatutusa le tūla fono ma le mea leo o tupu. Ia malo whaaloalo, a whaafonga le mamalu le tunu, pe tutusa o ta whinangalo o lo whinangalo ma lo uloto ma manatu ma whinangalo le tunu. I tūlanga o mea whapene. Iyo nai moni le yan sa unanga Taavao. O tūlanga umana e tātou te manga whangafaina ma o tātou tilo i le leila utele. Awana o tātou lava fōle to inga wa inga fōle le o tātou wā ma oe maau ala whanau. Ia toi tau whalau tele i fōle wa ai i le tūlanga o ngā luenga le lei e mwhai ai o na tātou whengarenga le ai ma ngā lulu e whantas. O le whamoe a lea e tā ua te lei i a tūlanga o tātou o tunu. Tātou o tunu i Samoa i le tūlanga le o iai i lau ai e ua malosi a le mo le mea fo le o le lango whai whawaenga. Ia pe o whapitoa vaenga e fia iai, ma vaenga e te iai, vaenga ai o le mea fo le au ina sa whaatasi mai i a mawhauwhaunga. E le tasi se pito o awhi ai. Matua awhi a umale tunu. O le matango fie le na o le tatou ngā luenga whai. Office whasalau. O le tatou ngā luenga lawa le whai o le alanga le pō ma le ao. Ma i lawa i le son fua se i pa i le susa. O tau mwhai lawa. Ina i mwhai pēr o na si le fia le tā ua te le o le tātou ngā luenga o lo whai o le tau mwhai e au mai lo tātou o tunu. Au mai le tū whata singa o le tātou. E mo i o te i oe mo o te tonu. E le mwhai e stasi o na tū whata sia loto o tangata. Le tū le melna i o le melna e whai e le li. Ai whai tā ua ngā luenga o le tā ngā luenga o le nā. Wha soa, whi tū whai. Whi wha aliai. Se i o ala i na tūlai mai i tūranga lai. Pe o na wha ailo atu. E whapenale wingo le tāpo kalama. O le tā ua lea tā mau o whelama saitala. Te intiti lea e sue nei. O le mea tārusia e tātou te whata tā la fonga ina lava ia tūna inga o whaasara launga o whapupulanga mo le whamaninonga. Tārusia o ngatasi ma se tūlanga whaingo fie o iei le tamaita. Nei lo o le tūlanga fōlele o lo o matua atua tu vale asio na inga ma tu inato fōila. E tofu tangata mo na manatu mo na mawhawhau I tūlanga whapenei. Awa
e te tau i le awhine lea o na mawhauwhau ina i ona tua a, pe to fia le ainga, pe fia ni tua ngane mani o na uso a. Ia whai o leo lumatua lea sia ainga. Ia e te tau na manatu whapena le awhine. I lona tamama lona tinama si o na ainga. Ai a whai wo o i eisi tūlanga le Manuia fo i lea po a ve sea lona soifua e se tangata. Se mea sili na whano no aile mawhauwhau i tinama si tamama le ainga. Ai a whai o ua ui e le teine lea seisi tūlanga whaali soifuanga nei. Le lei. Ai ia toi fo i maila i tamama le tinae e whaato ese po lea se tūlanga whapena o iai. Ai whano no le mawhauwhau pe a whai o tangata e sea le nei a whawhine e se tangata. Ai a whai o na uia nisi tūlanga whaali soifuanga nei. Fo i mai le tamama le tina o lea mawhatia o la whina ngalo. Ile mea lea ua o tele mea whapena o tawa iai. E mawhatia le tinama le tama o no le tausinga ma le alofa ma le wha moe moe sa iai o la whina ngalo. Iai ule lei le a whine lea. Ai na ona tāti mai iai. Ta lo whai nei mātua o awa mātua whanau o awa whanau mātua. Ai a whai e le leile Samoa ma le manatu Samoa le teine lea. Wa tau an toi fo i mai. Fo i mai i mātua o le polonga nei o na mātua ma le ainga. E te langona e le o Mapu te talo ma le o le atu o le ainga lea i le tua mo le Feso'ota'iga. Wa le tua e o mai le tali o me uma. Ai wha maise i le tinama le tamama le ainga i le tūlanga o i eisi teine. Io ai tātou sa ili mali e pea. Tātou wala au i le tua e Feso'ota'iga mai mawhitianga o sia fo i tinama si o na ainga. Wa tātou te leiloa po o i eisi ama le lo mutua pena o ia ma le whanau. Ia tase le nā po lenga o si tina lea ma si o na ainga fua i le wala au mai. Mana au mia Feso'ota'iga. Ia na ni nai whautuanga. Ai tātou sila tutoa i le tua malana tau singa whawhitai i le tua o ia pui ma tau si a te ia i nei aso, ia o toru aso talu na malanga le tomaita. Ia ai talo sia ia i le alofa le tua i na ia ulu ta whenga ia. Le futia ia vai singango pe o. Ai mana tua lava a fi a siona vau i talo whai le wala au mai e sinei tina u whano noa no le alo wa le iloa. Ai a Sila fia loa le ingoa si teine lea. Ia longo mai loa i le ofisio leo po le tinama le ainga i telefoni nan ta wat. Ma le whaalo alo. Ia, ai wha maise le tua i si ainga whano noa mo le awhine. Ia. A so fina ngalo li sa ngala po le a so fina ngalo ia. Ia na o le tūlanga lava nai au ngai tasi ia i lo tā wha moe whawhango mo wha manatu i la tunu. Le tā ua te le o le tātou ngā loi whatasi. Ia ua ni silingia le tūlanga le nā wha o lele pe te tau e na o a whai fwoi o lou a inga o iai po o se whai ngā uo o ni Feso'ota'iga whanau o loo iai ia o le lava ua whaafonga mai tātou o tunu. O le taimi o le tātou tutu whatasi. Tātou tutu whatasi. O le lava o na amatu le tau alanga ma le musu o le o nanga ma le tau tua si ufonga le tai o fau. Ua o le Samoa la o le whaatinonga o le nā upo ia o le taimi o lo tātou anga i luma. Anga i luma ia le tūlanga o le whaawasenga ina o tātou tangata nuu o le tātou community e tā ua tele
tāua I o le ngālulua e whaatasi o le tātou community, tātou o tunu. O lesi le nā a nawa tau tāua o lo ta oto I tonu I le whaamoemoe lea, o le tuu whaatasinga o tangata Samoa. Ia. O na whailo lea o na tātou tilo e fofo ala mea lava o tātou lava tangata I whaafita au li whaaloto I whale o tātou lava tunu. Ia. E whai o na whai maftanga me o matua, whai maftanga me o matai, ia whai maftanga me o le malosi, ia o foila I tamaitai. Ia murunga li, ia o na I tonu I na uma o e pe o na o whai atu o le tātou community, e le o tātasi I se whaamoemoe tasi. Le foi fou le whai malanga mai o stasi foi o sui o le kāpeneta, e whai malanga mai mauia mai tātou a whea mai tātou I nei ono whontanga ia le whionga foi le minsta o malai valele mga luenga tutele le malo ia le Fetalaiga ia olo ia malana au malanga. Ia o lesi lea foi malo tari le tātou community. E whai mai a tasi le aso le malanga. Ia o le na, o le whanau ngā lea o le tātou a community o tātou o Samoa. Ia o a pe o tutuila, ia mamanua o tūlanga whapena. Ia o e tatau a ona whia ngai ma le tātou community. O le winga tā ua le na o le sootanga o tangata Samoa. E pe foi la o mea nei Taavao. O le tātou tunu o le tunu wati nai. O le atunu wati ai. Te le ngā luenga whaatutu. Ia na o whalongo I le vaso le te nei e foi sa ili ngā se le ni alo mātonu o I lauri I sa whai. Ona o le maota o le ngā luenga. Ia o le foi la e sa ili apo o le ale tūlanga foi le o mwhai ai ona whai a tātou ngā luenga so swani ma tātou ngā luenga whaatino. Pe foi la o tātou I nei Amerika. Ia pe a fo moise malanga le kovana. Ia male au malanga mai tutu. Ia tu sa pe whai mai e le ta ua mai a tātou. Ai e tau au tātou I loa. O le tātou whatu ai na tausi lava lea. O Samoa e tasi. Na ona ese au whai ngā malo o lo o iei lalo ia atunu ia e lua, motu e lua I le tūlanga o le whatauteinga o whai ma mea. Ai tātou te oa I le anoa Fale o tātou le maua I tono le Fale lea. O tātou e tasi. E tasi a tutuila, manua, ia polu ma sawai. Manono ma polima, ia maunu. Mea lea Taavao e tāua te lea, tāua te le ngarurua whaatasi o tangata no o tātou o tonu. Le ale me vai I tātou, ia pe o to inga me fuilele a watu tātou mātua, ai I tūpulanga tātou o tonu I nofoanga whaitele o e le o tūlanga le leiri tātou ai e whaatupu māsei, ma whaatupu vesi, ma tūlanga whapena. E ia le langona na I whanau a Samoa, e whaalongo I tangata mātutua. Whai tātou ngā ruenga e alolofa e la vea I a tātou whanau, tūlanga o loo iai le sawa tele o whainga le nei atunu umalona si o manga. O le winga le nā o le tātou walesi whasalalau, o le taulongolongo, tau atu. E le leifo li tātou I lo mea e tutupu mai si o tātou tunu upo le malanga lea o whanongo atu I lau sauno. Ngā o lo whapea o le a malanga mai le Fetalaiga ia olo, ma le whionga ia whaumuina po ai umanae o mai. Ai o le tātou whatu ainga tausi le nā, tātou te lango, a vai e whio mai le kovana tutuila po lana whainga malo I se taimi. Tau ana tātou I loa le mea tau ana tātou whaia. Le anga o tātou wa ua tasi pei o le ingoa le tātou whala prutonga. Wa atoa Samoa I Amerika nei, o LA, po California. Whapenang tātou ngā luenga, o le whalangolango mai mauai le fia ma le nofo whealo whangi o whanau le tua. Ai a whai e tātou te whapitu tasi le tātou ngā luenga. Ia luno inga le o tātou lau ni whanau le tua.
Ai, o le tatu ngaluenga na, pe ona longo mai foi le tatu ofisa e sietina e winga i sionalo. E tatu te whaaso atu la, mea nei o lo tutupu ia tatu tangata. Ina ia sila tutoa ua le iloa le nei to maitai pe i rua foi e sesia le whioanga lea i sesi meo i nei Amerika. Ia, ona wala au mai leo le nā foi a inga po lea le terminal wadi teine ma lea. Me foi lea malanga lea ta ua. Pe tasi pe fiani nai minute, te tau ana tātou whelangolango mai, ai ma tātou wheloa e fia. I tātou mō foi sina whamatalanga i nei mea o lo tutupu mai Samoa. Ia ma le whaaloalo. Nalo, afte te lea. Ia le nā, o le manu rau ti rawa na o lo o turi matanga o pēr tātou porokalama ma tātou whasalonga. O mea tātou te ao ngā iai. O mea e whai iai so tātou sao, tu iai o tātou tau au ma o tātou lima, o tātou mawhauwhau, ia, ma tātou ngā lue whantas, tātou ngā lue whantas, tūlanga o tātou lawa tangata nu, o Samoa o lea tunu o ao ina loto tasi ia ona tangata. Ia e tūlanga ese foi ia le tino o le nā loto tasi. Tūlanga ese foi lona whaatinonga mo lona tūlei mai. Me lea le tātou o tunu ia o le tātā longo ai ma le whangu whaamanatu. Ia e tupu ai whaamoe le lei ma le anga i le lumana. Me se o tātou o tunu. O mata i le sauninga o le tupu tamaita i o Britania. Oia. Taavaomaalii. Ei. Ese fo i le whaangalonga tā i le nei fo i au ngā tūpulanga i le nei fo i taimi. Ma le tātou wa ai i le tū atu o tangata nuu ma tangata malo, tangata atu nuu. E tōlo lātou pūlou whaafitai ona o se au ona sa o lātou mafuta. I lona whaiwalo filima whaa. Tai ia pore tupu fo i o Britania. Ia so le matu le se vaenga o vaenga uma sa whaavea iai ia le tino maliu o le tupu mai tai. Le matu whaatumu lia i le malu lau te leo le tino. Ese le whaalolongia e whaangalonga tā fo i taimi o le nei tupu mai tai lato. Alatu sanga la le Fetalaiga ma le Faafofoga le atunu. O le tamaita i waloa na tautua i le malo. Victor Sutosang. E o se tamaita i tupu mua foi leo le lalonangi o tailoa le umi na nofo mai lona tofi wha tupu tamaita. Ia, a whai wa awe e whanalo o tau. Tau. Leanga o le tupu. Io, o te liwa ai nau e whaafonga i le, o nau e fola i le atunu, ma le Faafofoga'aga le atunu le leona tuumalo. Pe a whaina e Sila i ai, e auna e whaapupula le atunu, le matangofie ma le Manuia o lona taimi muli po o le Fale la wasinga o si tupu tamaitai. Ioi. Mai o tātou wale i nei Amerika. Ia, amulia se tala e leanga e whaisi tele wamame tele o mea po ea tātama i nei. Ioi. E le ngatara fo ila i le tele wamame. O le mautu o le lato fe au mori mai. Ia. E le pe o tātou fo le amo sintala o sintala whaalongo. Ai sau e le sa. Ona mai le tala whaalongo le nā. Ia, o le mori mau i le vaai i le whaali mainga o toi sauninga o le tupu tamaitai. O le whaaloalo. O le whaaloalo ngia ina e tangata nuu o lea fo i taitai. Lea fo i taitai o le malo. Lea fo ina vaai ai ia le tātou le ao o le tātou malo. Ia. O le tupu fo le tātou malo. Sa iei tutono sauninga lea ma tūlanga o mai pei o nei ai. O le mitamitanga fo i lea.
I le tula I mai o le whainga malo, ia me se fo o le toi whiriwhilia o le whionga fo I le ao le malo e toi tau o veina lama le tofilia o le whaao ia o le malo Samoa. O le matango whila na o lau mori mau I toi sauninga ia o le tuputo mai tai. O le paule o se awala ua whaatino I nai e le atu nu tele o Peritania lo lato whaaloalo ma le lato whaafetai I lo lato tuputo mai tai. Mai le nei fitu se furu tau sanga na tai mai ai le tina le atu nu. File moma ia mo ia ia whainga tae tūle mai ia ele ia se whainga mano le fuisi atu nu e asa mani tūlanga tutupu whapena. Ia o le upo monia ia sa malua papa ina lava ia le tai inga tuputo mai tai I lona atu nu ia se ioa ina wala au ia le tua ia lo tua. O loo I loa le lava e sapeta ia le tūlanga o lona whea ngai ma le lalolangi. E se le matango fie o le ia ua fo le atu nu I lo lona au fita. Fati nonga fo I o le lato matafa I le tau fia o le mamalu ma le mau popo o sauninga uma. Se le matango fie. Ana ia tele. A tātou sila toto alawa I tūranga o mō tai o malo. Wa ese tai. Pēnau tātou. E lai titisi o tātou atu nuu. Ai le leifo I le pūlenga. Awa le lei ale pūlenga o le leifo na se malo wa Peritania pei o le kolone na o Amerika. Ia sola. Ai ina ua malo Sila le whamanuanga le tua I Amerika ia le ua tuto tasi lava Amerika ia e tusai ma a o pūlenga Fale malo e sele manai o nei tuputa maita I lan taita inga o Peritania. Ia Peritania hoi se malo tele. E koe ti tea hoi tusa ma Amerika le a tunu. Ai o tausanga ia koe ki kia se lau kausanga so leo taita I lo matua li. Te lo se taita I Mawai. Mua hoi lea wana usia lea tūlanga Umi. Iyo e. Ia wā te leo tangata taita po le lua se furu po le lima se furu uma. Ia po le tolu se furu maliu. Pe o na tātou mawaina tala fo isi malo mai si taita ia pēla o le sunga fo ilele ia Kennedy, John Kennedy. Ana le tangata waleina fo ile nā taita. Ia masara wha pene ia o la taita I toina. Ai ia tangata e tau la malama. Tau whaaleanga. E mana o ai e sui le taita ia na tau pule lo le o e. Pe o me fole na luisi tene o fole le o Taiana. O le te iawa ngalo maku si ngā kenge ia mionga fo I whalingi o lang. Ia e ngā loisi o na tō rua lea. O le lia e ngā lenga whai puipunga le kenge me huri. Wele lea. Lan tamana. Ia. Tato waila ia I winga o mea whapea. Ai whawhetai le nei tuputa maita I lona I lana tau tua whale malo. Wa umi tele le ia toa nei tau sanga Petelo se furu o lo ia se laua e ia malana Feso'ota'iga meo Faaeteete fo ia ne tupu ia tunu. Wa o pe o la toria le o lo ia I tau pulenga o malo o fatasi. Ia, tāua tele ia e fo iu te vavai atu lunga I le stasi fo o sui whalongolongo ma sui mafuta mai. Ia o lo au mai ana wheu whamawhanawhana I le ngata o le ainga I misi fo I o le awhine tō sea. Ai o le whamanatu fo I tātou o tunu. Mātango fie moni le lei lava. O le tātou ngā nuenga lava lea I loa ai o tātou o le atunu Kerusiano. O Samoa o le atunu ua whai malo ai le atua. Ua Tofa I nā le whidangalo alofa o le atua I le atunu o Samoa.
me foi na e lei ona tina lava ona tele le lutra ma le Mo ia a olo o malua papa ina pea ia soifua maola e maise o fuafuanga ma mea o ma whengai ma le tātou o tunu. Tāna watu i le sunga ia nuu tu ia. tuia, ia mo le Manuia, le pei ona whai atu, me se foi le sunga ia Muripola, alo ia marito tele o outou malaba na mafuta mai lava na le la, i le amtaina o le tātou porokalama se o mai le so ia le na, tautuana ma Tupu tātou, muli au. aftai o lele o nā tia lava le tūlanga o le whaasoa mai o le tātou o tunu le na, se le matanga o fio le tātou Fetalia i lunga o fuafuanga Ya, sekalanga ya Muripola nale tātou. Tautuana ma tātou, ia oi lawa stasi ua na mauane se whaamtalanga i le nei a fine o lo mafutia i luna ai ngā tausa ia le nā. Ia tātou talo fo ia whaatau ma mauina nisi tūlanga anga ngata ma le le whaingofia o na tātou whaisinga. Ia ai o ia i le nei alo teine o le tātou o tunu ia o whaailo mai ua alu ese mai luna ainga. Tula mai tātou taimi suma 5 minuti te ilei tula lima ma tango fifu pe tātou pese lea ia au alofa tuai mo o malama sa fe ngai mga luengo nei so ia ua Mapu ane i au ala foi ma Taavale taliu mo foi ainga ia ave mali le Taavale ma mori Manuia ai lo suifua mo lo tola ia feilo i manai ainga sa faamuri ia o to walu favor nei malama ua tādi mo watu. Me le pese le mo tātou, ia vai foi o tātou mafutanga i resu. Ua motu le vai o le senga o i tano fai Samoa. O le alisa fai Mapu le nei ngā luenga. Mai mau le ngā luenga sa pele i lauanga. O le tupe lau tele wa fai lea mau whaona. Fale fitu e fale ali lima le pata. Fapea malea tu sa fata. A Faaeteete fia fata mua la fone sa wafa. A soia la vale fatuia la. E au ngā foi whaangata mai masani la tūpulanga. Whamanene aua le mino i tele. Teu le tālo ma le loto maulano. Yoli mani aua le pisau. Fato a vivi nine o le moa inga ua mano. Sa talo e o le usona tuto. Teu ia le tu mano. Fale alili fai mea mapo o le mea silimea e malia i lomoto. Fale alili i o maho ta fia falo i so leo ua petala ole manu ua le aise manu e toe olu mata pedina le aurolea mata pulupi pano pofea o e la mana mea me fa
mai fale ali le tu isaute e ami manu ai le savili Sawia la ia Sawia tau Tai vai vane Ilo tu mano Tawina ego Maia e Mautino Ole tu mano lena Ole manusa Sawia la ia Sawia tau Tai vai vane Ilo tu mano Tawina ego Maia e Mautino Ole tu mano lena Ole manusa Ole tu mano lena Ole manusa Na si ufonga maria na ia o se tasi foi o sui longa o le malo Amerika Samoa ia i tonu le pae ia a o le itu o le malo ia mafola watu na sa i langi ia o le ia fale o mamainga eni hangi ia o se tasi foi o alo lava o tato watu no e se foi le tai ia lona loto e na te le whaaitu awina ia lona whiriwhiri ai e whai masui o lo tātou malo i Amerika Samoa ia au i eitu tonu o le wharipai Amerika nei. Mō nisi o le tātou au whaafonga, nisi o le au mai moa o lo siningia pe iei se ata o le awhine o lo tausa ilia. Ia whamanu rua tu lava o le whe au e au mai saoa mai tutuila o le whaalinga e au mai saoa mai tutuila o lona winga o nisi o siona ainga i tutuila ia o lea e tawala mai ai ia le whaasalunga lea ua whaatino atu nei e le tato o nanga ma le leitio ia e winga i le awhine ae e le o maua mai ia ni information mo sona ainga i nei ia o mena o lo mātou tuli mata ia le teimi nei ia pe atonu e sota i mai nisi o lona ainga o i nei a o le sota inga lea ua whaasala watu le tato o visi whaasala nei ia o le tāru sanga tu sao mai lava i le motu o Amerika Samoa ia o le tu le mai o le tato taimi lua sumaritasi ia minute e te ai le i tu nai lima o le tulanga lea li tama o le tato malo lea o lo watali ia dia tato ia e pei o lea o lo ua manino le lei ia tūlanga o lo o iai lo tātou whanaunga o tātou whanaunau lava i le whaamaru tele lea o tangata Samoa ese lea e wata ua ne tātou o le whaalapaputonga o Samoa ua atoa Samoa atoa o Samoa i Amerika nei USA ona o le tūlanga lea ma le manunga lea fo le o le lama o lo o tutano pea i le tūlanga o le au fai Tofa ma le au fai Faafofoga'aga o te mali i mwhai launga o le tātou tunu e misi fo o e fai tonu ma e mautofi ia malama lama pea i le tūlanga o lo o i ai tātou teimi nei o tātou tau mwhai e au mai tātou i tonu o se ainga e tasi o au mai tātou i tonu o se tau pulenga e whai whaatasi e leto i se tau pulenga wha leitio e leto i se wha tūranga se wha tau pulenga wha upwhai ia po se e kalesia ia po nisi ai tu a inga ese o i tonu i o le wha moe moe la na leanga e tātou te ola, tātou te o i le tauola, ia e ofo i le whangota. Ia e monia e leo whape o tātou uma e ingi o tātou sui to tono o le kāpeneta. Ai o le tātou no nofo ma le au mau i whafo atu o Samoa. O te tau o na whalea onga tātou i upu na au mai i a tātou. O nei pi fōringa sa whaale i longa le tātou
au natu ma le tātou ai tau ma lele atu. Sa whaare longa o nei leanga o le tele au malo mātunu u le i to tonu i nei i Samoa, i tonu Amerika. Te iloa nao tātou wale tonu u le wha taima le lepe lo na community. O le winga o te whaunga i nei le upu lea fo le lepe o le aisisi le pola o le tangata ma tosolo na whala tālo na ai maturi. Ai o le tele o tonu o motu o le Pasifika. E le fesiringia le mautu ma le maupopo le nato community. E pe o le anganga la walunga la lea o lea e tau mwhai nei e fofo i le loto i whane lea o tātou i nei. So se taimia e a whea i tātou se whainga malo o e sui o le whainga malo. E le o se whainga malo o e le o se whainga malanga whaapitoa mo ni tangata o se whaavāng whaupwhai. Pe o ni se whainga malo o i se whainga malanga mo se vāenga wha maoti. Le o le ua. Sagala le te Fetalaiga i tu sama tūlanga ia o lo o tō sila ma tātou wāwai. Wa o le loto o le tangata e mafuai. Ai o tātou wai o le ainga i tasi na whaia le tua. Awa o tātou whanau le tua. Ai o le loto la le tangata le mafuai me ia peo na e Fetalaiga. Na tātou wale tunu le whapea le whaloa i peo tulou. Whapautolo le loi o loa tō whinangalo mo tātou whamoemoe. Ai whai o tātou ndangata na whana nau mai le tamā o i le lang. Tātou o mai e whamau popo whatasi. I e tupu mai e tulou ne au whinga nuenga mai malu oro. O tupu mai o le tunu o lo whaafonga mai. E le o ia e le matapia le Manuia. Ai na o ni nai manatu foi lele. Ia wale o tātou whalongo la o mai le malanga. Olo malesi vaenga le whainga malo. A whaifoi o mai tutuila. O tātou nganuenga le whai. Tātou e whamau popo tūlanga o meu whainga malanga o tātou malo whaifatas. Wa leona wa eia pale mia malang na foi vaenga i le malo leo tātou i sai. E whaale lei mea unga. Ia vea tātou o se a inga i tas. Ia te auala ia malo ma fauna wa. O le loto o le tangata e mafuai. Ai a whai e tasi o tō whinangalo mo tātou whamoemoe ma le tō wha wae. Tātou mai e whapoto tātou tangata. Tātou whaiwhai mea whatasi. A wae le o se malo o se company po se malo whai pisinisi. Le ai. Mafua mai nei mea umaro le whapea o maua mea nisi tangata ai matitiwa nisi tangata ai valelea nisi tangata. Ona taitai atu lole le tangata maumea le tangata mativa. Ia le whamari tala tusi i alo whatu tangata maumea le tangata mativa. Ia whaina o le tūranga lea la ia e umale nei la lorangi o whalo whape nei e Samoa tangata. Mana o a sisia e leona la i o malana fua ma o na mawhauwhau. Ai tātou i le tua. Tātou i le tua e whaino na whinangalo ma musuia i tātou i mea le lei. Ina ia saufo i le malanga. A ua a tō tino to malo sa wai. Ia mali whaloa. Malo aftai. Ole me voi le ali Taavaomaalii. Ole sili lo mawhauwhau. A whai nei ai o mai i nisi o le whainga malo tutuila. O ila o whese inga ia e whenga i malmele. E mawhai no nga ia nga o le letio, e mawhai ngā nga ia nga o le community, e mawhai ngā nga ia nga o le fast. Le ai. E ta tau o nao ea. O whaatasi umatangata Samoa o le tutonu i nei. Ioi. Whapena foi la, pe foi la o New Sila. Mantua foi whainga malo o New Sila le taimi nei. O la o whai upo e tutonu i nā nisi tamali i o le tātou utunu. Sa o le. A o foi la ina malanga mai ia nisi o le kāpeneta New Sila. A o ni tangata o le tātou utunu. E a whea tātou i nei Amerika.
e tasi a le mea e fesilingia I nei. E iei se community e Samoa I Amerika. Ole nā. So ia tātou o ese mai ia I le nei o le ana sa uma o na tātou o le o tātou tau mo fai e whaapupula ma wha malama se malama fou ma se tai au fou o mafoufonga o tātou o tunu. Ia matama whanau o tupu matamali o tupu matamali o le tātou o tunu. O lau au sina o le tātou o tunu. O leo tātou tau mo fai e whaamatanga atu se si lau pepa fou. Whaamatanga atu o se lau pepa fou o loo tusia mata te tele ai to tonu le fealo whaninga uso. O loo mata te tele ai to tonu ina le fealo whaninga uso. Ona tātou iloa lea. Ia. E taula ma le Manuia ia lau o tātou whaamoe ma le tātou tau mo fai. E le mwhai on whaatamala le community I le tūlanga o le malanga mai o le minsta. Le fwoi sa malanga mai ia le whainga malanga na te anei. Ia le fwoi lava sa tangia lava ia le tūlanga o le tātou tutu whaatasi umae I tō tātou o le ainga tasi. Tau rau le whaamoe. E waturu Fetalaiga Sagala e se le manai o le tātou mafutanga I le malanga nai whanau. I le tātou whatasinga manai isi foi o tātou uso whaala putonga ma le au whaingaruenga. E se le manai o la wai le matango fio le po. I nei tangata nga malanga mamau mai o no le alofa. Mai o I Alaska, o Canada, o isi atu nui ana o mai ai mai si stete. E se le manai o latu whasoa mai. O latu o lo whaanga ma le mea lofa na tu atu I Aoauli malana whainga malanga. Whapea foi le malanga na I alo ma whanau o le aula kapia le Manu Samoa po le fitu E la lo wanganga na o au. A whapea umala taimine le tatou mana tunatu iai. Te tauana tatou whaia ma le fia. Tatou pulu lima whatasi peo Fetalaiga foi lele Yesu. O mai tatou wamo whatasi la wamo. E māma le eise mafa. Po tutuila po manua po o whea rawa o mai ai. O mai tatou lango pe a whai. E longo whapu o vi mai pe o le upu Samoa. O le ngā ina se mea I lalo le lae. Wai ngā ale te tea ai manino ale mato le vai. Io, tau mai pe a malanga mai e tutuila ma manua. Ia po ai a se au whainga nuenga pe o na tatou Sila fia mea na tutupu mai nei. O mai e tatou lango whatas. Io, o tatou tangata Samuel, o tatou tangata India po nisi atunu. Pawane ne o le malo o mai e so le e whapena loto tangata. Tele lope ai sea. Tangata tātou. Tangata Samoa. Ia na. Ai le on tangata India po nisi tangata. Tatou vai wai. Sa e lau po kalama na whai wa liva po le fitu walu po le fitu iwa. Na mato ia I tai le I hapasili. Sa whaini mato au siwa Manuia I asola. Sa e la male au siwa Hawaii ma isi atunu. O le whatasinga le South Pacific. Whaeleo mato au siwa I te walongo mai e sto mai tina le presidente mai Hawaii le. Me foi o parade foi aso football ma Super Bowl. Pe ma whaina o atu le mato grupo e. E foi se mato ta vale foi le teu. E o whakure e o whaira o kusi se karango I ko malo alanga le kere au le ingirisi e. E a kere o whamaia e skengele o tina moe sa whaia tusi. E mangaia pe a ka koe whai. Sole. Ke fo wakoro mai le sikanga ia ke o ngaka hoe ai makua koe. O lalo whea ua e aru e karango e kangakala. O kengia mai au. Ai le ia I le mea lea. O whaia kore whama mori po I le saunoa. Mai, e le se mea ke suasu e mai fua. Ai le so whea o ke aru e au kangaka whai mea nga.
Asa yelo manatu foi le o tau sanga umale a o ia po ia au lotu e o mai e whauwhata si tato. E le matele i o e whai, fiusita mai koe walau mai a i lau whai lau tusi au whati e ia whai e wale ai, whawhitai mo di whalua. Ai no mana o e sia tu foi le i au lotu ma awa le tala le tamalo e lima sifuru a where me maua e le krup. E no mana ole e ao nei au lotu voi e watu e li chelengi le fisosoani. Ia whaura, malo si tele la le mea le sau nei il temi nei. O le loto vale. Wa ese mena loto vale po le loto leanga tulo. Ona ma nai a leo le tatou a inga. O le aso mana tūri to ina. Ia. Se au mai a sau whaasoanga i le upu fia i loa. Upu fia i loa? Uinga o le upu fia i loa. O le o te mana mia fo le sau whaasoanga whaatoina. I saua vavai i le upu lea ma lona uinga. Awa o le upu e whaatau o ngā lona whaatinonga i tūre lei. Whapena fo i ona i tūleanga. O a whai e fia whaailoa se mea o se mea lelei, o se mea lelei. O lai fia whaailoa se mea lelei. Fia whaailoa se mea o whaale tonu ai nau ina ia whaale lei o lafo e iei lona i tūre lei. Whailoi, a le winga o lautala. A o lola i le isi tu i ngā whao ngā ina nā le whao ngā whao le ua le mwhaia o na ngata i le mea ua tatau o na ngata ai. A ua sili atu la, ua tau mwhaia la alo i le isi la e tūlanga ese. O le alau te fia maua e whao le po le asau whasoanga i winga i le awae moa ua ia Taavao. E le ai se whaai loa e au pito sili o na tāua mo oe mauna i lo o le vale o oe ma le atua. I sau mea le lei e whai. Mo sau Feso'ota'iga e whai. Mo so se tūranga mea lava. Po o lo e whautuaina nisi tangata i ni mea e le lei ai. Po o e ti mai ina nisi uso o whaale tonu ro lato vā whengai. Ia poni au mea fui e whai pe ia o le o le ae le iloa e tangata ia lau o nanga whaaso o le whai. Pe ia mana ia le whai iloa le fia iloa le na. Fia iloa. Fia iloa ilu mau le atua. Fia iloa ilu mau le atua. Fui le langa o le fina ngalo leo le atua mo tātou e nau alo na fina ngalo ia malamalama o tātou roto ia tātou me whai. Mana ia lau fesili le tūlanga lea tangata umae e tātou te fia iloa. Se mea e te tau na tātou whaia e whaale lei ai se vā o au ma sesi. An mela na atu i mele mele o fia sili. Wa tu sa mea ia lua ai ese ona ingoa. Fia iloa, fia sili, fia tau fia pule. Mela le fia iloa. E whapena e fia sili foi. Muna oa i sili ai mea uma. E mafua maila le mea le nai le loto. Manuia. Ayo, awa ale leilo loto e te alu e o maitanga te whaise mea ia iloa ai. Mea le lei. E leo ni mea leanga. Ono mailo leo uso tangata na e rangolango le mea le te mana oai. I leo lato wanganga mamama le lato wanganga alofa. Moni le alofa. Ai a whai e whiasili tangata. Ia mana oai ta whapea oi. Ia langa o le ringa na lena mafua ina. Whai le mea lea, ma le mea lea, ma le mea lea. O le mea lana ta o le whia inoa. Ai a tūla e mar whiasili. O nga le anga lole o le mea. Io fie tau ua. Tasina mea. Mea umana ele vei tonu o le pokalama leo le fia iloa. Ia tailo ia ini mafofonga manisi manatu a olo manatu lawa na nawa.
e sau to tonu o le loto o le tangata. Ina mea leo le fia ilo ma le fia tautau fia sili ma le fia mau mea. E mau mea ai fua le ina nei te ua alu mativa pa ua e lalo papa pa se mea mu se mea. E o tala ale atunu i nei vai tau o le soifua. E pe ona o mafaufona e na oa. E lea whai ngai whina ngalo o le au Faafofoga. Ia mai se tupu mai ma le au whai ngalo nga nei te whau Tofa pe mai o fia. Ai le ai. Ono mafaufonga fo ia watu e sao ai tātou tangata i se mea lelei. Mai se tau sao, mai velo aso mai nei mata upu mata noai ma Sagala. Ia nei o manatu na Sagala va mo. Ia yo nai e tele ava ngo lau sa nonga toina o anga i le mele turi nau i le mafofa. Yo ia tatu lo fo ile o le upu le o le fia i loa e o se upu e na te mauina ia le tangata le lei. Le tangata le lei ia e le lei ia me uma e tau sili loa i le mele na fo le wa latu pe fa te inga latu lo fo le o la o levo mea. O levo mea o paleni tusa. Ala tu loa failo masimela le na vole fa pe mane pe fa sidi atu. Ala la ta milo mai ai tu tonu le fa sidi atu le na. Le upulea. Wala na o tango e fa sili. Ina ia fa ai loa atu ai o sione le na fa ia le mele. O si mile na fa ia le mele. Na la e pi ia mai la lo ma fa lo fa so o le loto. O le loto. E mafua uma mai le loto. Una inga le loto. Ia ona matulo le mafofau e matua o mangiki wa nike le mafofau nga church le ma. Mo. Ia on tato o ia le e pe o le tulanga na o le anga ila i le lumana i mase awa o nga ta o le mele tato te tau fai ai. O le o tato tau fai e tuua le ipu i lunga o le laulau. I lona fa o nga ina. E le mawhai o nā mai lei puti e asu el fastalo. Pe tu ua ia le o le puti ia o whapetoa mo le puti ma le vai tau mafa. O le vai einu. E whapena fo ina tu umata manga mea uma o lo o tau mawhai ia lo tātou no fo i mau i nei atunu. Ina ia manino o le a tau o manga o le anga i le lumanai. Ia o mai o tātou tamā, o mai o tātou taitai, o mai a tātou malo, ma whaala po tonga te tele o tātou o tunu o tāpua i whanua mai. O mai i nei, e le ai e tātou tele o mai nei tātou tata. Na o tātou mai nei sa ngole ai i le tausa ngole ina o le anoa Fale o le nofo a Samoa. I tonu i nei. I tātou tele i o mai o tātou nofo lea sa tātou tauina le tau o mafaufonga e fetu una i ei le au ma le pō. Le fafo ma le Fale, le tu ilunga ma le nofo ilano o le tautala ma le tango a pena o le wha moe le na. Ia ua Sagala le Fetalaiga ma le Faafofoga le atunu. A le leilo loto o le lelei fo ni na se mea e te puipuia. E te tango e puipui i a mana ia mamatango fia i le vaai ma le Sila le atunu. Ia e maise o se whaala por tonga fo i le te manatu e whai le lei. Pei o se meo se au rotu. A le le taitai. O le lei fo i na le au rotu. O le mea fo i na o te le ni ta pea peisi tangata isi e ka le sia ono o le tangata le taitai. Pena foi la me o fala por tonga ma le tatou ainga lea o tatou iei nei vai taimi. Tatou mai nei tatou sa ili Manuia. A le lei tatou le lei Samoa. A le anga tatou. Papea mai leo Samoa o sori.
Nga ko ingi ri o ri fa penga nga o fa ngo ko solo mo ho nga ko inga po nga kamali fa penga inga yo ka ku kanga ia ai fekanian kanga kaia wa pe ya beno fa ya o le loto e mafua i me fa pene ale mamalo loto malo nganga ele mama fo i me te fa ya yo onola mana o yo vi inga e vivi o ale vi ia le tua yo no mai lolo istangata ia e le fenga lengo mai vivi le tua ai le vivi ia ila o le na matale mele ono le loto ai fa pena ai na tatu tu la lo atu ye o lo la tu faia ia tu langa fa pea yo tatu uma o fa na o le tua tatu le ainga tas tatu e ui ai na tatu ui ese mai le lalo langi nei ai tasi a tatu si fanga pa ia le tua ya ala o fa so atu na malo wanga nga mama malo wanga nga fia e moni le lofo le li ia tatu ya ai puleale atunu malana famsinonga i nei mea o tala no ai fa so atu mole atunu awas le leio tatu tanga no walu le fa portonga le atunu le o Cambodia ma o masi fine sa mangula ngalue ngoi a Petty Hall lo matua no vele lo matua tolo tu al vasole le fa portonga le atunu le e fifilo i mo meio filipino ko le masaina no fa pele o sole le atunu le ni au fatasi le au matapi le io o le mau popo i o mea le atunu o le mea o te ilo ai le mau popo o le o atunu nei matapi e tulo wale Faafofoga'aga le atunu e sema le nofo fealo fani o tangata o manatua i le upo foi e fai le mea o le paa o mea e watua le si paa unga i le si paa i tutonga e watu i si paa kule i mai fafo ia i si paa angi paa Samoa pongi paa di mango po a paa e te ilo i ai o tala whaalongo a te tele vai i ai name Halo. Ya, tātou ese mai fo i lea vai ngalo tātou matau polo tātou taratara noa ai ma whaasoai ia ma whilingi ai ia le ato va ili le tātou polo kalama o le ne fiafi ia e manatu tātou pese lea ia e va ia le tātou foe ia le wha ua tilo atu ia ua ngai fo i na tu lata i taimi e wha iwa tātou pāwhatanga matu ai malo le whaasoa whaafutai le whaafongafonga whaafutai fo ia i tima inga ma whautuanga o lo tau mamori mai ai lunga o penga ta whailangi ia malo lawa le whaasoa ia pese lea mo tātou I say you so what to buy you say so buy Aulota oto ma etilo yai they can want is that episode ai na e alu watu lea ise aina oto fai se lotu ai yes tasamina wa emole manaba na ositoya ina le lale wa matela ina foi messo falinga so feeling emoni e alaba ita ete talanoa ete leloa manatole tawalanga no
Pete ta'ato pete pia o aku wa e whamawa unga le poto wa e mawa le ai maso pa au tau ta ua avea oi ma filio le whai pe au o whai ma whaia o ngā wami o ngā le tatau wa pule le au moe ma lopia ka upoe ai ina sia ai lava o ai masa palinga masa pili-pilinga e moni e alama kita e te talanoa e te leiloa mana tola tawalanga no Tafa Maia ta o e maveao Manu o le mao ua baba o lo upito ie tonga whao a ato ata oto ifo o wae upula vale i le po atoa o piwo lo tina i lo pa asoko oa o lo pia viia ma lo pia i loa a ina sia ai lo uiko ai mesa palinga masa pili-pilinga e moni e alava kita Pete talanoa, pete leiloa, mana tole tawalanga no ola. Oka la uhani Ola uhani ka sili-sili O te paatu saina Ise apa elapi O se pisu pasili O se masike ke mai piti O sina sapasui O ni tamato maniki Apai lava uatonu Uatonu lo pina ngalo Tapa aipo ipo Avane ile malo Ele anga ole taatua Etele aile ti apolo Te vai sau pepe Ole pepe ole po Ha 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 Sauia la ia malolo tatele Pia mai atatate Seyo pese atu ilea Seyo pese atu ilea Ya. Pese na le RSA e pe o nau tō whaafonga mai o lātou langina le pese to le fōtari timu ia i le mātango fia o le fōwhanga e mese fōi o le whaiva tautua ia whea ngai ma le tiute o le tangata tautua lātou i le sami o le vao ia ma le lau ele ia whea ngai ma lona wala awina i tutonu o ainga manuu ia ma lo mātunu ma le kālesia o le tautua. Ia tō lai mele tātou teimini nei ua tai wanu minute o na tā leo le tū lai ono i eri tali tōnunga tā le tū lai ono ia o na pōho i leo le pō ma tātou tau mawai ia e ala i tātou mawhitanga ma le tātou porokalama o le mapu Maia i whare nei i le so ia ma le tautua le tātou le teo o le mapu si ufofonga o le tai o fau o le mele ia tāno atu i tātou community ia se i tautuana lea tamalii ia po lea foi pou o le saufainga ia po lea foi fofonga o le fono o sui o sufono ia malana au malanga o fai malanga mai ia awane i o tātou alo vao ai lea fai meile
fe au nei aso ia tau tona au nei o tatou alovao i o tatou tangata ma o tatou o lona winga ia e taua ona tatou feiloa i ma whaafesangai pe i titi a pe o le a se tūlanga i ai ai leanga o lau tū lea ma le o le susua lea ma le momosi lea ma le mona lea o le tūa whaasamoa monia ia o le alofa e so a lau pule ei ma Aoauli ai mea uma ma whapena fo ona whaafesanga i ai ia so se vātangata a inga o mātua ma whanau ia se i oa i le kalesia me le ia tautua nā mātātou ia ua o lena o le tasi ale aso o le whainga malanga si Minster ia malana au malanga malana au fono ia o le malanga mai ona o fono tanga i le taumawhai lava o le tātou o tunu ma si o tātou mālota ua tia e pei ona ia i le tele o mea o lo mo mia lava ia mea e le umama o lo mo mia tau ona atina e mo le lumana me le ia tau tuana le tātou maftanga le i le astona i le tātou community ia o le nea ua avel tātou prokalamo ne fia fito i whamanatu o tuai ia te ilo i le teimi e longo tuai i le tātou laulau ia o le tūlanga o tātou ia e tātou te tutu whaatasi tātou te tutu whaatasi lava e ta watu i le tātou o tunu whai mai ia o le lava e anga le leile atua le tau mwhainga o lana community o Samoa ia i to tono le nei atunu o tātou o outou o lala ma tātou wau mawai. Ia, leo ua tu le meri tātou teimi toi 5 minute ia ona tā leo le i tūlai ono. Pira, eisi si mea ki uma misi ia ka uosot. Nei o taun ta whawhitai nei tangata nei e langolango mai le tātou matau. Ma le tā whaasoa atu e winga i mea o lo tutupu ma sanga tutupu pea i o tātou tangata. Pila stene leo ina sia whaumui whaamit o whatumiti tipisoli. E se fone mana i o siana whaasoa mai ia ma stene la leo talivui. I ala whaasoanga whawhitai mono tau manatu mai il tātou wa lesi whaasalau. Longo mai ai se mea wa se fo il tau Faafofoga'aga ma le tau sila mai. Ia. O mea whapena e le ai se si o tātou e sao. Io malo tupu muli vai oi muli au. Io o tau leanga la tawa ai e whawhitai tele ma la o tau langalango mai le tātou le mawhaasoso atu. Ia pea po ile lango mai ale sunga i le taitai. Le fionga atu le epa. Mo lana whaasoa mai a wale tātou talatanoanga ma le tātou soala upule le nei aso. Io ai lofa tele atu Samoa. Tupu mai e meise au na le tua ma le au whaafonga tāpuai. Ia wai poto ale tautai a selo natu. Whamangalo mai foi le au na matou ngā ruenga nei ma le Fetalaiga ia Sagala. Ia whapea foi do matou whatonu le fionga atu le epa ma le au whainga ruenga. Ia Manuia tele au fuafuanga o le nei vai aso ma tūlanga uma pei ona tātou malanga mai ai le nei atu noo. Ia le maluru atu le finangalo ma le manatu Fale whawhitai lava. Whasilanga tāua ni nei ai le i tapunia le tātou au nanga foi ma le tātou tautua. Ma malu o Samoa wao ia a whai e ni o alofa i le whamoemoe ua ngani mai ai ia sinei fo ia inga e ma mao mai lava i Amerika Samoa ia o le lava ua longo mai i se vaenga e tauralata i le mea o tupu mai ai le whaanavelave lea ia po le tūlanga le mautonu lea ia e peon whaasala watu. Me lea ia mo outou malava a whaitou te Sila fiane se tamai taitalavo e lua un tausanga o Kamila Fesili ia whaamole a le vaise ofiso se leo latane i le nofoanga o iai ia Feso'ota'iga mai tātou litio nei male o nanga tātou litio ia a whaifo i e maua stasi ia seata o le tamaitai ia pe mana ia foi ona whapena ona tuu mai lunga o le tātou prokalama tātou ngā lua whatasi e saili o ia ile ia se whaina ia pe a tātou maua i fo lai sana wo ia po Manuia ina fo i nisi Manuia nga o soifuanga ia nei lo le me fo le o le tātou whatutu iai
ia e tula'i mai ai o ni puapuaga ma ni faigatā ua faafeagai ma lenei alo o le tatou atunuu me lea mo mia le tatou galulue faatasi ia manatua ai fo'i ia kamila fesili ia mo lau talosaga ia alofaina i le atua foa i le mafaufau lelei iā te ia e le gata fo'i lea ia tu'u o ia i se nofoaga saoga le muina ia auā le naunau mai o siona aiga po ona i ona matua fo'i lou ia me lea faafeso'ota'i mai le tatou liti o nei i le numela 5 tolu fitufitu tolu valuvalu fitufitu iva lima 5 tolu valuvalu fitufitu iva lima numela na le tatou leitio faafeso'ota'i mai ia pe send mai fo'i se text message ia e fa'ailoa mai ai saufosoasoani po o e taumāua ai fo ia le tulaga o le tatou fa'asalalauga tāua e pei ona tuuina atu ia e o'o fo'i iā te oe kamila fesili ia taloteia i le alofa o le atua o saoga le muina oe fea le mea o e iai a o e fa'alogo po e maua i fo'i logo o tupega fa'ilagi lenei fa'asalalauga tāua ia manatu i lou aiga o lo'o tapua i mamao mai lava i tutuila ia o lo'o fa'anaunau mai e fia maua po fea le mea o iai oe i le taimi nei ia le tatou atunuu o le ua tatonu a le itulae ono mai e iai le naunauga o maua ma le toina ia o lo'o solonga manuia pea le tatou mafutaga i luga o pea ua le'ea e ala le auaunaga ma le tautua alau litio fa'asalelau masini ai ia e maisi fo'i o lana polokalama tofa mo le aso lulu lava ia o le mapu maia i fale nei o tulaga uma fo'i o le maauaunaga ma le tautua ma siouta manei ia matou te asuasu atu lava vai malu i pu'ega i loutou finagalo o le atunuu ia i sa upu ma sa magagana le tautamali'i ia magalofuia i maua i lau faafofoga'aga Samoa ia e maisi fo'i o alofa'aga na o le tatou litiu fa'asalalau mo le mamalu telea o le tatou atunuu ona opia'i malala mai nisi setete ma nisi tulagi mamao ia fa'amanuia le atua i lau faafofoga'aga ma loutou nuia fo'i ia faiva ma tiuti o lenei fo'i vaiaso fa'agasolo ia o alofa'aga na mai le fa'atonu ia maisi fo'i le taupulega le tatou litio le si'u fofoga o le taeaofou ira ia i fo'ia lou lima fa'atofā i le atunuu ia ona tapuni alo ia i lea o le tapolokalama o lenei afiafi ma le fa'aloalo Samoa ia e lea o ia le matapia le manaia ae fa'ato'e se atu fa'amagalo maua ma Sagala i se mea fo'i ua sasi lau faafofoga'aga ma Faaeteete ia e le agai poto ale tautai ae selo natu ae fa'afetai mo lau fa'asoa mai ia e maise o lau faufautua fa'amanuia le tapua'iga a le atunuu i le ʻaufaigaluega fa'apea tupu mai e manofo i alo ma tapa'au o le atunuu o lo'o alala i so se itua le kelope ia fa'amanuia fo'i le suga i le fa'atonu i le fioga atu i le epa alofa atu lenei ʻaufaigaluega i le mamalu o le atunuu o lo'o fa'asausau i so se itua lenei lalolagi fa'amaise le atua i le tinā ma le tamā fa'anonoa ona o se tasi o alo o lo'o fa'apena ona mafatia tatou talosia i le atua pei ona fetalai Sagala alofa atu Samoa manuia fuafuaga Tofa soifua tatou talo fa'ai'u tatou polokalama ia tamā ma e'a na matou auaunaga ma le tautua lau litio fa'asalalau lenei fo'i fiafi matou tuuina atu mea uma lava iā te oe ia faia pea mea uma ona o le vi'iga o lauafio o lo matou fa'atauva'a ia ma lo matou naunau ia ve mala matou te sesea i luma o lauafio fa'amagalo i matou tatalo e manatua ia le afine fo'i e pei ona tausa'ili nei ia tuliloaina le mea o iai o ia i lou alofa lavea'i ma lou agalelei na matou talo le ali'ia fa'amanuia lou atunuu fa'afofoga ia e fa'amagalo i matou i o matou fa'aletonu ma leu le matou olega le ma le vala'au i lou suafa i iesu amen soifua Samoa Time
Wana oa ua selana, a o lau o tio ngale bongai. O te kini mau pea i a poe o le kapa o le ola. O te tui ngā tuo unina, au pena o le tala. Ia mawani a ngana o na po i o lo whainga. Yesu, Yesu, aua fio mau e la mau le tau tai. Yesu, Yesu, tau tai mai le pai wa a pai nei. Soy Omar, tato ma pau pau ni. Ole pe au nei ua tui na mai moe. O Yesu ua Fetalaiga, o umale pule umananga. O te whaia o tu mawhai mai wa no tangata uma. Yesu, Yesu, aua fio ngau moe la wau le tau tai. Yesu, Yesu, tau tai mai le pai wa a pai nei. Yesu, Yesu, aua fio ngau moe la wau le tau tai. Yesu, Yesu, tau tai mai le pai wa a pai nei. Goodbye, my Feleni, ole Aotea, le pasa, le pulei meleke, le ingalo mai Samoa, siuta my mana tua mai pea leau pasese. Oh, I'll never will forget you. Samoa ne ingalo atu. Oh, I'll never will forget you. Samoa ne ingalo atu. Fale